Lenganga on le taya Abe ole la o apuni a poi poa Esa umalu fa asusu ila wala Sasala le pungala au mata la uau Ejio fo Samoa fai ona taya Le amatanga ole asofa apopo ole olanga Le taya nai matani ufea ngai maleata Le tala le leihu aso ai le Samoana Tau fau le sua malie o le vine ula Pau fonga o le lupe luma o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E asofo ua foa ina ile Samoa moni Leitio fo Samoa fai ona taya Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taya o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai le Samoana Awa mouma lie I mauma E asofo na valo ia I mawhawhauna E inga ua whaako ia tuile matai Tangata soi fua ua oli oli ma Faafetai Leitio fo Samoa fai ona taya Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taya o nai matani ufea ngai maleata Le tala le nei o aso ai le Samoana Leitio fo Samoa fai ona taya Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taya o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai le Samoana Ia, o te whatalawhatu Samoa nei vaenga o le Afiafi ua asorosu maleono umar Kerisimasi. Ia, e toi whatalawhatu le tātou o nanga pe ono whai atu vai aso o tea. Le whapena le nei tausanga pe o le tausanga umawai. Tausanga umawai pe mare lua vai aso le matou malolonga na whai. I te minei au manatu o le ale whapena le nei tausanga. Ia, o lea ua whaawaura mātou tautua ina ua mai a le aso le Kerisimasi ananafi. Pe o tūna manga nei atunu
Io le latu te le whaale tele ni ala tua so malolo. Umalor Kerisimasi, to e fui tangata i ngā ruenga i le aso so ai, Faapea fui la, o isia tangata i le Niuia la. O re tō tērā tangata to e fui ngā ruenga i le aso Niuia, i ngā ruenga to e ngā lulue le aso tonua le aso i aso o le tau sanga. Hai, e ieri tatonunga, pe ngā lulue, pe le ngā lulue, a le vi inga i le atua. Ona o lana tausinga i le mawai le soifua ma le olo le tangata. Na tātou mai ia le nā tausanga, tātou pei tātou e whaitau aso, whaitau masina, whaitau aso, whaitau vai aso, whaitau aso, whaitau i tū la, whaitau minute, ale uma na nafi. Ioi, wai fafo to telefoi la te teo so mai, wai fafo umala au ia real Christmas trees, oh yeah. Wai le ali o isi ainga wai fafo la au Christmas. Isi ainga la tutu la au Christmas se ia umale ni wia. A pifa penale na turo le olanga ili nei foi atunu. E mali foi nota o nei aso fa penei. A o le faitaunga ai a Tupa'i ma le au Kerisimasi ia pi o le au wale nei vai aso. Le ni au ni vai aso se ia o atu foi mai ale ia le niwia. E whapena ele ngata o le tusi faitau aso a le kalesia UCC pi o le ia i lalo le tatou le onanga le nei malana e kalesia. E wapena fo tusi faitau aso le e whakasa ma le e whakaasa o te Talitonu fo e whapena i tusi faitau aso le metotisi ia maisia kalesia o le alawai Vaaaoao le au Kerisimasi. Ia se ia umale nei vai aso. Umala le aso na nafi. Ioe. Ua pae pepa o momi o mea alofa, ta lai mea alofa, ta maiti o mātua, ioe. Le aso le whainga mea alofa, ia ua umatu, ma ua o tau tā, i tu tonu o Vale, ia o ia la whanau vo ie. E tate, e tango ni e matai ta maiti fo ile mo le excitement. O le excitement o tamaiti i lato mea alofa. Ai si umar tatu lotu amata le tatu. Whailo sau tala i le ina ua whai mea alofa a le matu au lotu. Ana nafi ia mo sunga le i le sa, io i le sa. O le mea alofa, na whai mea alofa ai ia le matwaifi au, monon fatua i lea o ngā sa. E whaila lau tala i mena, pe a uma ia ona a vele tātou. Pe inga i le atua, tātou wafe ilo tātou mataisili, a vese tātou Faafetai, ia mas tātou pese Faafetai. Wan tātou tau whai malanga mai lava matau mate le ete. Pe tua ini a pe tātou te au lia le Kerisimasi. A le wo whai atu a mahea, uma, mātou ana nafi, uma nisi vaenga o le larolangi i le aso i talatu ana nafi. Ioe. Ai iai lava tatununga, iai a uoma paanga, sa tatu wheiloa i ma mafuta, ma mai mo mai i lau Polokalame i tausanga i mawai mani ni tausanga, o tatu le mafuta. Wana le au lia mai ia le nei le Kerisimasi. Ai po whera vai whai iai, a le Faafetai le atua. Whai malanga nisi, ai to toe peare to tele o i tātou. Tātou wawheru tātou matai, ave satu vi inga, ave le vi inga ia te ia, whaauelo tātou Polokalame si me lau whafonga.
E vivi faiaʻe o matou loto iā te oe tamai. Ia manatu a le tagata lava ia lena faigā malaga umi o lenei tausaga. Ua maeʻa le aso sa taupoina faamanatuina i le lalolagi kerisiano sasaʻe sisifo toga o matū au le lava ua matou aulia manuia lenei aso. I foi nisi o uso ma tuafafine o tamā ma tinā o le fanau matou le aulia faatasi a o le viiga e faafetai o oe e itiiti lava i matou ua afe le malaga a o loo e faatoeina pea le toʻatele o i matou faafetai i le feʻau o le kerisimasi ua logoʻī le lalolagi laugaina i so o se pulelaʻa i so o se falisā le tāua o le o'o mai o le atua liutino tagata na ia ola o matou tagata masani o le auga lea o le faaolataga na e tapenaina lo i matou e ala i le pepe foʻi na fanau mai e maliu ma toe tumanumanu faafetaitele i lea feʻau tāua mo i matou a o lenei aso ma ona tiute mafaiva faalagolago atu iā te oe fio mai aluagaga paia tautoʻulua le vaivai ma le valea o le tagata e iʻu atu mea uma o mea uma fai ona matou fai lau fio iesu o valaau faamagalo i matou uma le toto paia oe ke riso lo matou alii ma le faaola amene. Ia o si tatou faigā lotu puʻupuʻu a lenā e amata ai le tatou folauga foʻi ma le savaliga o lenei aso e tofu le tagata ma ona manatu malagona ona mafaufauga i le vaitau lenei iuia ona o lea faatoʻaʻu matou i nei amerika i le aso ana nafi ia e ia le mafaufauga foʻi le kerisimasi a aso uma ia o aso uma e pei o le season lava lenei latou pei e faamanatu mai ia i tatou uma lava le tāua o le feʻau o le o'o mai pe ai seā na mafaufau ai le atua faapea pe ai seā tatou nonofo nei ma tatou tuli mataʻi le finagalo lo tatou atua pe ai seā lava o le a lava le mea ua na tatou nonofo a le agata o le tatou faitau ma saʻili ma silasila totoʻa le tagata ia i le atua lea te talitonu i ai ma ou talitonu i ai e leai sesi o tatou ua vaai i ai ae tele atu i gā mea foʻi e alea le taʻu o tatou faamataʻupusilisili e tatou e tele ina pei e fetagofi tatou ma contextualize ia le atua soifua ma le atua liutino tagata e faaogā i ai mea o le siʻosiʻomaga e faaogā i ai mea o le soifua ma le ola e faamatala e tatou le iesu na fanau e leʻi fanau i le gata ina fanau i peteleʻema i le faleo manu e mafai foʻi ona tatou faamatalaina ua fanau iesu i savaʻi ua fanau iesu i tutuila ua fanau iesu i manono io e pei le uiga na o le tala lea o le tala faapalagi ua tatou contextualize ia le tala o le tusipaia ina ia mafai na faigofie ona paʻi mai iā i tatou laga e lē faigofie na tatou nonofo ma imagine le atua le tatou o le atua e mamao o le tusipaia e opeopea i le ea e lē paʻi mai e lē mafai na malamalama mai tatou pe a faia e lē mafai a le uiga lana o le atua liutino tagata manatu a le atua a fai nei lana o loo nofonofo a ma taulagi o aʻu o le atua e i le lagi loo nofo alii ae a ou le paʻi i le tagata
e faafefea na malamalama lau tagata na fai. Ia oe. Tagofa la ita tilo ia ile ngata in tatou faitau. O le vai aso lane. O le vai aso o le tusi faitau aso ale e whakasa. O le tusi o le whiau o le vai aso e Faapea. O le Kerisimasi ma Ioane. Ioane Evangelia. Ia po Ioane foi lea iai le I patamo le na Taunu'u I patamo. Yeah, that's the same John, the same Ioane. O le Ioane ia po le Ioane foi lea o mawhai na Faapea o tatou o le so o alofaina. Ai pe tasi le na eyewitness matautia o tala o le Tupa'i. O le Ioane na vaaitino ia po le tau te whaingoina le meo le eyewitness matamata le lei Ioane I le teimi o le toi teimi o Iesu lungo le whonga ele. Le ala I e tusweta waso fe mai o le Kerisimasi o mai Ioane. Christmas with John. John fo I le malie lona talaanga mai e pe na whaali le angelu ia Maria, alu Maria I o ia Elisabeta, io e talanoa ma whaonga le iwa se furu mo na tupu tausanga o le tina matua. Na te coach, e whai ma coach I le teenager. Wa me whain tato wa ai whapena o Maria at a time. She was a teenager at a time. Fia tausanga. Se furu tolu, so far. Very young. I whapena tū maanga ia le nā fo I vailalolangi I nā fo I vaitimche o mai whaarene mai taimi. Peo te amata Faapea. Ona o le vaitau e moni lava. Ia e li longa lava ona tatu ese ma le vaitau o le anga le lei o le atua I lana tangata na whai. Pero mele no amatai le upu lea le no fatu le tatu no fo matau whai contextualize ia le pai mai o le atua e ala ia Iesu I le lalangi. E ala I tatu va ai I mo meo o au talavou, I au talavou o latu whatino ina. Instead o Iesu na whanau I Peteleema. O latu whetangofi au mai o Iesu na whanau I savai. O Iesu na whanau I aunu. O Iesu na whanau. There's nothing wrong with that. I o tatou mawhau fui whapion. O le mawhau ngā tau te tamu whai e au mai le atua. Ina ia whaingo fie o no tatou malama I lana Tupa'i. E leo se Tupa'i e o pea mai le langi. Ai tatou whaitau matau mate. Na e leo me fole le peua o le atua ia o mamau e se mtato. Le ai, o le tua le, he's here. With us, with me. Le tonu o le potu nei. So se mea te iai lo tatu, o le winga na o le atua, o le alofa lavai, o le atua mafuta. E mafuta le atua I lana tangata na whai. Ai tatu te loa foi la. Ua mamau le atua matatu. Ai o le mea mali e leo le atua lai mamau, a o oe ma, o ta ua, e mamau ma le atua. E fiu asi atua e so mai, ai so e se atatu. Mana ia la le o tusi faitau, rio na no ta ua tu artusina e roa le o e faitau. O te le faitau atua e lunga I, ua ele se faitau ngā Tupa'i le tatu Polokalame. Ai tau ni ta ua tu, o le tusi faitau waso o le so, o le tusi e Ioane le evangelia lo nam tau mua, au lona foi upu se fulu, e tau se fulu ma le wha. Tangola o e faitau. Ia ma e malama iai ile fe au o le nei aso, malona manatu o tu Kerisimasi ma Ioane. A leo lona manatu o tu o le so, ua liu tino tangata le upu. Ua liu tino tangata le upu. The word became flesh. Tasi le mea, matamata nei I lo minga tuai o Tupa'i ma whaasolo ma iai I te ia o ma tatu vaitemi. Tatu whaangai nei Tupa'i mua aftoa tatuai.
tatu whaangaina le upu yo e nei le amatanga le lokou. Locust. Tatu te li sawa i lava le loa ma le malama ia ua tatu le toe no ina lo le upu le locust. Le tatu whaangaina mano no le upu lokou. A lea o tatu au me sa o alfa Samoa o le word o le upu. O le upu Fetalaiga le atua na tapena ia le atua le foafoanga. Fai atu le upu, tupu le mea. Fai atu le upu, tupu le mea. Fai atu le upu, tupu le mea. Matango fia le nga. Pe ala na ufesili le vaitau le nei. Ale ala le mafuanga te i aso le ua manatu Faapea le atua. Se i pai mai ia oe mau. Se i pai mai ia tato. Nofo le atua. Ai na ala na fia pai mai le atua ia i tato. Fai mai ia tala a ua i tusir ke nese. Ina ua sala le ua i tangata. Na tupu ai le alofa muti vale o le atua. Ma fai e lola, taua i o le mele tau tano so ai, o le decision making. Po o le fai unga fai a le tangata. E fua mala fai unga fai a le tangata, i le fai unga na fai e le atua, ina ua se maanga sala i tato i le amatanga. Ma e ale urua i tala o le kenese, tala mua o le fofoanga, mai le kenese mua e ngata i le kenese lua lona foi upu e fā. O le tala mua na le kenese, anu foi le faitau. O le tala lona lua o le fofoanga, mai le foi upu e fā o le kenese lona lua, ia se ia pai fai unga o le kenese. So olo ma le kenese lona tolu, ai patatu e loa ma le anga sala le tangata. Le rua i anga sala le na sawa ia fai e loa malea ma folanga fo ia le atua na fai le ngata, fai ia atamu, fai ia eva. O oe le ngata, e whanau mai e le fafine le tama, e na te tui ma momoina leu. E peforinga mai se curse ua mai, o le curse e afiafi mai ai Manuia o le lalolangi. Matango fia ia, le lava la sa wai, o ina na mata fua mai ai. Tala ia o le Kerisimasi, mea o le atau o le atua liu tino tangata. E leo ni tala fato a tupu le tele aisi Talitonunga, le ai o Yesu na amata le whengenga fo. E lei amata ina i se whina. Na vali mai le whengenga tuai. Na vali mai ile amatanga. Na vali mai nale, mana tua foi la iele a tato wo foi au fai evangelia ia. Mateo Mareko Luka mai Ioane. Ia. E pi Faapea le faitau. Pi Faapea le faitau e le lato a mata mai ai Mateo ia lana ngafa. E pi a mata mai faavail wa taile a mata mai si e pai mai ai Yesu. Ai a mata mai a peramo. Ai o mai le tala i le ngafa luka. Toso a luka le mea toso i lunga ia atamu. O le taua le na o le tatou mata i mea nei. Ma le vaitau le nei o le Kerisimasi. A mata i o lan tala a mata mai a peramo. Tala o le ngafa. O le ngafa. Ai o mai ia luka. Ia le fo mai. O luka le consider le ilo ma tatou o le fo mai medical doctor. Toso e luka le ngafa pa ia i lunga ia atamu. O lono winga. Ele asisime o a luka o ile amatanga o mea uma. Ia me vela na le infa mai sai le amatanga le upu. O le mena Faapea le tala a Ioane. Fai mai o na vai vela ia ina no tau o kene se mo fai pulo na lua e pulo na tolu. Na e sau sai le amatanga Yesu na le amatanga. E se le matanga o fie. Anyways, ia na mata tu Faapea o le tatu
e alu faitau le Ioane Tasi se fulu o se fuma fa o le manatu o tu ua liu tino tangata le upu. O le ale upu, o le atua ua fai matangata. ASEA ua fai ai ana le liu tino tangata le atua. E fai ngata foi le se whaolatanga mo o e mau. Le pe o le alofa matau tia le e matau tia mo i tatu. Manuia Kerisimasi, Samoa, i lau whaafonga ma lau whanongolongo i le nei vaenga. No pa i lola ia le meo o tufanga me alofa. Le so silent nei. Ia le Christmas Eve no mai an matulotu. Ia na ngai mai lola ia leo o le matu i kalisi le hall. Ia whaile matu to nai ona o le temi fole le la tufa ia me alofa tamaiti. E le i aini me alofa le au matatua, pina o tamaiti ana focus i ai le mato. Ain me malia na umata ia tamaiti, o tamaiti. Ina ua o wiloa na, o le me alofa le mato faifi au maron wharitua na fai. O le tuspa ia la poa. Ma le pese, tuspa ia fole le Samoa. Ioe. Au tuspa ia la. Au mai mai Samoa, e silia ma le afeta la tu pen whaatau mai a tuspa ia. Mai o wha moe o sia matwhaiwhi au mo si o na whatua. E le ngata, e le whapea fuli li whapea ua tau mwhai e ami. Le ai, o le wha moe langa e lau whanau nei Amerika. Pau ale o le mena sosoani ia la ua ilenga ngana Samoa. O le whaitau o le whai o matu whaitau ngā tuspa ia le po. Te mi o Afiafi. Wha moe lana ia taitai i lana vai wha taitai o ia o taitai i le soifua ma le ola wha le anganga o le tangata. Ia na o ka mamao mai ai Samoa tuspa ia. Tele o tuspa ia ma le pese. O le wha moe e ave i tamaiti. E le wha pēla o tamaiti te tauna o mātua. E whesoasoani i tamaiti. Ia wha o ngāri me alofa lea. O le wha moe on me alofa. Ilo not so much for le whapea ia le lei tamaiti le ola whaleanganga ma le e mawhaifo indato ae o le vai mua lava. Ia soa ni tele le tuspa ia wha Samoa. Ile ngangana Samoa tamaiti. O le mea maalia la le na whai aturu utala. Tofa lo, ua foi mo tamaiti mo excitement. Po levan, i tau te vai e le fia ai wa le fia ai fai tu to na ele fia ai no vai tu fau mai le mea lo fai la lo Christmas tree e pa wale ma fau le mo mai titi le mangongi se me ai pa wale me ia sau ki mi fa so u maror to na i fai le tala le fia au ia fa pe me lo me fia ia ala batu to me lo fa ia tu fa me lo me lo fa to me tira ai ti ala fu ia la ai ti ele lo lai tio la foto atau savali ele ave intu spaia ala wanga le wailunga le middle school fa solo mai lunga le high school e pio tamala na le na nga ieta ono fono fa pe mo mata a mata mai ai la fana oi my grandchildren o kilo o kango makai pole se pe nga ave esia pepa ia lunga le nga kango ko kango kuspa ia ilo kuspa ia o ka kilo tu foringa o makuale ia se excitement for le sai o sola ese ale beole a tu tilo ko ele mam nam foi pela meta na foi le suspa ia palangi Salmon pipe ole tuspa ia o eu rato matu fai por ale ke ia lo ka ko fa nga u fa pe pe vo le winga na tala o tuspa ia le e te lelo na nga ia tatu fa pe on menen tau ave ia le tala i matu o tamiti na fai vo la tala lo o tali matua e ia na fa na u le no mata
o lo ua tali ila na ila san fan. Fa tu san ku nga fa sau kala langa o tu spa ia lea. Na fe so so ni tele i lo langa. Io na e mawhai ai ona e tautala le ngangana. Aisa, anga e fue whaafia ni mo le taua oa o whaafia le whai tauina. I le ngangana Samoa. Io ia pe o le winga rana o tala. Io ia tatou whanau. It's very unusual for any children to receive this kind of gifts. O lea, o Tupa'i. Ai avatu foi, o Tupa'i Samoa. Ia, e vatu le foi la, whanau mai foi la whanau le North Dakota. Faafetai tele le sunga le whawhenga inga manu whatua. E o ana i mata whale al matu o rotu foi e mamao e leo i nei California. E ngā whatia uma. A whunu tu whetu siria ma le afe, mantu ta la, na au mai ato i le uta o Tupa'i ia. E mai Samoa. It's very unusual. Unusual. Ele se me masani ia tatu tamaiti na receive this kind of gift. Ai o le nganga fia. Ia whatawaina le mea Alofale. In the long run, e te a vatu pefua le tau fale ia tātou matua. Ioe, tam whai matafi le pefua nai Tupa'i. Ioe, tam whai tusa pe, if you can spend 10 minutes, 20 minutes a day or a night with your children, e whai tau pe ko pe alu le mingu ke o kau le kau whai tau le upe Tasi tau te rore e whai a. E lo le te vai atu le alu le whai tau o tamaiti. Ua alu le ato le flow. E maria le whai tau, e flow le whai tau. Ai le malama pe po le ale mele refer i ele. O le mea muli lana, e whaawasenga muli. A le mea i eloa, i alu le ato le lau whaiva, ma Masani le lau whaiva. Ona whaamalama muli le iai. Winga o lea laina, ma lea laina. A le mea taua, ia Masani ngutu o tamaiti. Ia whaitau i lana native language. Lana Tasi lea mea taua. O le mea alofasili lea na taua. Le ngata la o le mea Alofale atua. O le liu tino ta ngata o le atua. A o le ngangana. ASEA, e le launga tasia le lalolangi atua. E tofu atu nuu o le lalolangi malana ngangana. E pio leo tatu whaangaina le English language. E feso o ta iai le lalolangi. A o le lalolangi lava ia. E na au mai e tofu a le atu nuu. Malana language, o lana culture, o lana mea uma whapena. Le fu whaasolo na whapea maisi o le culture, o le mea leanga. A tatu vai to alawa iai. E aua tatu te whaaleangaina ia tūlanga ia o mea uma ia e tāua i roso i fua malo wala. Ia pi o tarana e amatai le mātou tūwhanga mea alofa. Le mātou e kālesia, sia mātou tama i e kālesia. I le aso sā na tia nei, maali e ia. Ia, le sila me maali e. Ua umarola ua na piu tau whai tuturu stoi ina matua sa na whai ele Faafetai i mea alofa. Ua ave i tamaiti. Na tam whai whaamalama i tamaiti. O tau mea alofa ia. So le tau ngofie. E tau ngata Tupa'i. Iai le taimi a whaitu te le o tamaiti la. E fua lai lungo matua. E fua lai lungo matua. Ilo latu whaongaina o Tupa'i. E whai ai ala tau afiafi. Whaale ainga. Afiafi le mai ele son fua tau nas whareile. Tasi lua le foi upu e whai tau o tamaiti li po e Tasi. E te Talitonu lau tala. E o atu le tausanga fau. O whaitau le lei fluent le whaitau. Alo o taripo lo a fine. I se parklafa. Ewe. Pe a whaisoo alo whanu whapalai whanu le practice. Ea, lare me whai pe a. Ea, ole na.
Makes perfect. To anga tatu e practice le faitau, ma faitau. Ia, ona whaumaro le talong. E waila ina ua whanoa i la waenga fu le lato me alofa. Ai whai lola mata alonga fu e mau e fula maisi prices nga e vai le leo sori. Tu e vai i povi fu i e whato a ta tala mai tua le lotoa. Le mo leo langa. What a life. Ai te loa, le fu i tau te langa lai le i mau e lo taimi. Se taimi e whai se la au Kerisimasi i o lo i titi. Ai Faapea mai lo tata mamlo tina i o mai no fu lalo la tau lai tau me alofa. Faafetai le nei au ngā tupulanga. E le mwhailona no ta complain i lo ta ita vai taimi. O lo ule nā vai taimi. O le vai taimi o ta maiti i le nei vai tau. Te tau nā pe pese fia. Fia ua fitu. O tātou fu i la mātua. E le mwhain tātou no whamto e toso i tua ta maiti i le tātou fu i vai taimi. Tātou te Faafetai i le atua i lo tātou fu i taimi ma mea na tātou maua i lea vai taimi. Anu mea tau orina. A Faapea o le whangawai. Pe na maua se whangawai pe le ai pe ngā le whaasisila lava i le nā fu i vai tau. Wa lava le nā matatoe. E au mai e le whi au le Kerisimasi mo o ma. Ai le mawhain tātou o mai mawhai tau le taimi o ta maiti i le taimi nei. Ma tātou ta mawhai e toso ta maiti i tua i lo tātou fu i vai taimi. Nā ona tātou manatu amatoe tō manatu Faafetai i le atua. I le taimi o tātou fu ia. Ioe, pēna tālu se whana vai, pēna tālu se whana ngatae fu lele, pēna ioe, po lea, o au ia, e o o nel Kerisimasi. Wa malie au tālo i lea whata Vale tingi apa. O whana fu ia a inga ia, matunatu whana e whaitaronga ta i sene sene. E o el Kerisimasi, ai, se o malie atu tālo. Ioe, mea na tāua le meo lea. O le tātou Faafetai le atua e tusa ma taimi. Na o mai i le tangata ma le taimi. A Faapea, ai le mawhain tātou Faapea i le taimi le nei. E to e fua i ai le taimi o le tuanai. A tiro nei mele o te talanoa tuai. E o a i mea ia e o i whainga malo. Pe o lea e no nofo pe e no nofo ma whaatusa taimi. Le fai mena tō o mai e mātitiva lea i tu ai ngā parevia, mātitiva le taimi lea, mātitiva le taimi lea, se sini. Faafetai i le atua i le taimi na iei lea vai tau, ma lea vai tau, ma lea vai tau, ma lea vai tau. O le development e tupu pea, ma tupu pea, ma tupu pea. E le mawhain tātou no nofo whaatusa, ana le ai le vaanga lea, e le fe i lafi Samoa, le ai. Timing is very important. Very, very important. E fua le taimi, i le upu leo titara no soi, o le ati nae, o le ati i nae, o le ati ae. E fua le ati nae i le taimi. Lea la leina ufai atu, e le mawhai ona tātou fua ina le taimi o tātou whanau, i le taimi nei, i o tātou taimi. Ioe. E paua le langona ma le upu e whai e tātou Faafetai i le atua. E tusa ma mea na tātou maua i o tātou fo i vai taimi. Ewa. E ranga pia Faapea lava tu ngā mawhauwhaunga e anga i e tātou. Tau te mawhauwhau. Ioi. E le mwhaka kua pia. Se so le se amu ia ngika maiti. Amu ia nita maiti. Ia o le launga o tātou. E leo leo ngana o tātou ngā lenga o maita maiti nei. Faapea nā. E Faapea nā le winga o le lalolangi. It's all about development. Pe develop le mawhauwhau. Pe develop le physical strength. O le tangata. Po le alawa ko inga development. O le mea le nā. E o fo i le Tupa'i. E develop fo i le iloa e le tangata o Afioga le atua. O le tua tele au tātou ilo tātou vai teimi. E tu tia i a tātou le mea lea i le au whainga luenga i whaife au o le lātou lea pito la au. Au le a te ilo oe. Ua tātou le vai tau.
e sa ili ai lava le tangata to tasi. O tatu le, o tau te pau le mea tatu te whaalango lango i whaife au, mo lato, o le lato wala awina, o lato o whaife au. E lato te wa aia lo soifua, ma lo uola whaaleanganga. A lau sa i linga i tuspa ia, so mai o le te whai atu. O le vai tau le ni o tatu. O le vai tau e sa ili e lava le tangata lato. Ioi. Wa umala le vai tau le na, o le tatu whalango i le whaife au po le pātele. E sa le pātele vai tau mantus pa ia tatu. Aina on tatu momoe a, ioi. E ka anguru ale si kongo le wharesasau, a mene lotu alu le whale. O lea o tatu le vai tau. A e latu e au mai le fe au o le whaife au. E te sau e whai lau lava homework. O lea. To e aru le tusi na au ngai le whaife au. To e sa ili, we have all tools nowadays. Let me tell you. We have encyclopedias wa e maua anywhere. So ole mea tāu ole nā Samoa. Wale o toe awana ona mawhau tatu na ua tu spa ia lea you got to do your homework yourself. E le whaia lola u homework. Mea la nā la tuere sangata pe pelo oe. Nea na whai ngō fie na vanga le mawhau ma le lo le sangata ma whai mai o le lotu sa o la le taunu o lotu ai. O I la lefta o maua Yesu. O I sa o la le ASEA. Ina ua le whaia lau homework. Ea, e sabe se. E le whaia lau homework, e whai ngō fie fo ina pe pelo o le sangata. Whai ngō fie fo ina la ture stala inga a vanga ilo mawhau. Pe a whaia, e le whaia lau homework. O le ala homework, you're not going to depend or rely on your pastor, on your whaife au. Eoi. E te whaitau, you have tools. If you have a computer, you have tools. O telefona mau tools ia. E te whaitete iai. Eoi. E iaisi mau commentaries. E fua fo isi commentaries i le lato fo i Talitonunga. A iai commentaries le leia. E le ngata o tangata ioe. E fo i ma mea au historians o mea taua na Samoa. E le lei ona e ta pena molo lava silafia e te le whaalango lango ai. I lau whaifi au, ia ai maise lava o le tele o tala inga se ua o mai i le vai tau nei. Ioe. Lau ngalu ngā tele na whai lau whanau. O te tau mawhai a tui ai. Ioe. Whai tau si tusi lea. E whe soso ni tele. Ioe. E tumu le tusi wha ururi lea. O nai ai uma tools i tu tonu o le tusi lea. Na le pelongia ai leo lau whaalongo. E se isi la watangata. Ioe. O lau interpretation. O lau vaai, o lau whaitau, a ele malama ele palkarafa, whaitau le palkarafa i lunga atu lalo mai, a ele malama ele chapter, whaitau le chapter i lunga atu, man chapter i lalo mai, e whesoa soani i a mena, for your knowledge, mo lau silfia, o le whamoe moe, se tu mautang tala na lotu, aua le liu lotu, aua le fia tātou e whiawai, tasile na te au tele mataua ina ia whaonga te tau le soifua. Ma leola, i le vai tau le vanga lea o la u tautua mla o nanga. Iai la tau ua, iai le vala au pa ia le atua i tonu o la tau ainga. O le si o manga, ia, pea na ufai atu. E le aise si o tatu e tū ma te e ma fai atu i le atua alofa mai. Ma lielo fina ngalo se i toe tu te isi atua le ola lo mātou ta mā. Tātou te talo, e moni, tātou te whātua tua. O le ngaruanga o e mau, o le tatalo. Ai le pule la tātou le taimi e tali ai le atua e tātou tarasanga.
I le whape e tatalo tātou ma ave le tua le mana o le mea tātou mana. Le ai, e tatalo tātou, a o le taimi le tua e pule le tua le taimi tali mai ai, pe tali mai nei, tali mai tai au, pe tali i le fia tausanga o rumana ai. O le mea le tua na o tātou am tawhai oi tatalo. Ia, o le nā le au e selangona. Mo i tātou o malava o loo iai whaanoanoanga le taimi nei, pena whai atu. Se lo se taimi whaanoanoa, le taimi fia. Ai le mawhai ono tātou tolo ai le finangalo o le atua. Le sisi o tātou ua pai mai lava le finangalo o le atua, i le mea manatu iai. Pau ale le mea tātou talia. Talia ma le Faafetai tātou te ori. O ale o manta penga tātou. E ta na a o mai taimi leanga, taimi pongi sa, taimi Faapea. A o mana ta pena la tangata lona soifua whaatua. E le tangi umi ai, tātou te whetangisi, ai le uma le nei tausanga, uma le vaiaso, uma le masina, o tātou whetangisi. There's something wrong. Pe a tātou masina o tātou whetangisi. Masina o tātou whaanoanoa. Vaiaso o tātou whetangisi. Le ailo masea o ngā o tala le lei, pe a whapena. Whamoemoe o tātou vangare o tātou Polokalame. Te mantua isi tina mantua ia vineta tanielu, whamuina vineta tanielu, ia o se tina matua manatu vineta pua, iwa se fulu, ile iwa se fulu montupu na tausanga le teminei. Ia, o na i o walo, ta maitai o i fwile no steine lea na te whaia. Ia, o se lau ma se o mua se lau, ia manai tamaiti, manai ainga tangi mai ala. Ia, alofangia le atua, le vaitau whanonoa, e le lava tātou te le lio o le vaitau tātou te ola e le vaitau fia, o le atua liu tino tangata, e ola ai tātou uma. Ia le ngata la ia whaumuina, ai mo i tātou uma lava olo iai, ia taimi Faapea i tonu o le lio whale ainga. Ia vea ia le nei vaenga o lau tautua mo e whamaisi atuai ia le atua i tutonu o tātou li o whale ainga pe a Faapea o loo iai. Ia se vainga Faapea, pese leo la tai natu, mo mori atuai ia le whamaisenga, ia mahalo whaanga, a le si Fofoga o le tai au i o tātou ainga o loo Faapea o na fia ngai ma taimi whanoa o le nei vaitau. Simela Fofoga.
iai e whakaasa ia ma pespesenga mana ia o le pese fatu me tisi le karisia me tisi sorry le karisia me tisi ma le fioanga pe va iai I Amerika Samoa e le se pese foi le masani o fa Samoa me tatu pespalangi o le pese fatu o le tapena ina o lo roto I fale e fa pena uma o avatura fa pese e fai ma pese e au alofa tu ai ma momoli tu ai ia te pena tatu roto I fale I taimi whaingata Faapea. E aile nei mata upu o te fia Talanoa iai. Ia tatu malo Masani. O te le lavana ula fole linki I Samoa e o te manatu o Samoa o lo fiangai ma malolonga. A le mawala se avanoa o le sunga I Fetalaiga I Vaaaoao. Ia o te tadia foi ma le Faafetai ia ono lo fiangai Samoa ma whainga malolonga. Pio na whai atu o Amerika ia toi foi tangata I ngā luenga. Foi ua whaauau le ngā luenga a le si fonga o le tai fou. Ia mo lana au nanga mo oe I le nei foi. E le ngata foi la o le tūlanga ai o le lava ma te whelo ai maritamita I Tupa'i. Tupa'i le ma te whelo I atu leo watu to e toru se furu minute ia ono o me foi leo tatu malo Masani. Ia issues, pio issues lava Masani, mana tua foi Christmas, New Year, ia po le te mana tua le tala sia wo me uli na ufai atu I 2000, we got just around the corner, we got 2 more days. Ave me le tala la wo me, la tatu, fatu le pio le valo ia lalangi, mana tua foi le lua afe, te le ama faufonga, ave me tala sia wo me uli me, no, I don't believe in that. The year 2000 is just like another day. Just like, o le tangata e iai le whatuatua I le atua. Pila e whapena. E whapena fo la iaso ne manatua. O aso Kerisimasi. It's only a reminder. A remind mai ia I tātou le mea na tupu I le aso. E le o le aso le mea tāua. O le mea na tupu ai I le aso. Pila e whapena se langona e afuai ona Talanoa atu Faapea ia I le tātou Taunu'u. Ioe, ma vai le Kerisimasi, ta pena mo le isi Kerisimasi, le isi aso, ta pena mo le tausang fou. O mai fo le tausang fou. Yeah, 2024. It's just like, na le fesu ia I au whanumera, but it's just like another day, another year, another additional to our lives. So le mea tāua na ia tātou wola pia ma le mautinoa. Le ai le se meo no faafefe nai tātou o le tūlala e valu ia e mate Talanoa tuai ma le tamatai o Tupa'i. Ia ma issues Masani e mawhai ona o ai ai le Polokalame na o whaanongolongo ai. Ma o te whaanoa noa pia I langona ia. O langona e le tupu ai se nofo le lei. Te le lope na e whaanongolongo o whamatalaina ia le. O whamatalaina ia le whainongaina le wha se fulu ma le wha. O le hero pipi, lena umatamata. Titia uma ia clips uma na o na pupu ua clips ia o tele whai au ta moe ia I longa o na ai la le se clip na no pe ua oto mai na ale vai mena o le Talanoa le toina. Ma ua ia Talanoa I pe le indirect lana Talanoa na te leo au mai sao e iai tangata o lo whaalataina ia. Ai pina te whaongaina le Tusipa'i le vaenga o le Tusipa'i e fōlinga e whapena le tangata whalata. Eoe. O le sila na mea e lei no whai wafat na umalona so o ale whai au na whaia ia le upu le lotu. Tu malo le MC ia e se le MC na whaia le mea na tu malo le si MC
ia siali na le sa fai mapule o l'universite le sa pule l'universite au le tatu Taunu'u o sa o ngai avele te matu sa o ngai avele o so something a sofou ia na o sofou rale na umaro fai meros fulila la tu ia le tai o malo ina fatoa la vale ia na mana ia rale au to e pa ila to ina i Tupa'i io le ai Atua se o ngar fi au le na tu la i fai le lutu io ai o to inga fai te tenga i e te sila fia foi e iei foi le vaenga o le matu foi tu ainga a whengai ma e masela whenga luenga ia vaenga na po ai le whaifi au e tu la i e whaia se launga e te langona ina lava e o i e whai e me o le poto whetu tu na i o le tangata o te langona a utua nei to e whai se wha o popo i le launga matanga o whio o umana whai e lisi tangata you can feel it e te langona ina lava there's something is not right Hau mea o te tau a whai na whai e isi tai tai. O timing, le te tala noa tu le tā ua o le mea o le timing. Tau o le timing. O mata la iai. O atu marito ina, whai lana tau talanga. Ele i umi ana mata ai pa i lorto ina i le Tupa'i. Whai arasi umi o nofo to ina le Tupa'i. Mai au mai e lorto inga le piu o si mai whapena. E a fua i marito e a mai o mawhau i lau lea interpretation. Pe ua whai tau whapena le to ina whaa le Tupa'i pe e whoringa e wawalo le whainga. E iei tangata o loo iona au tafa o loo whaalataina. Pe o le whai te tenga le ole after a uma o na whai e le whaifi au le lotu a mata. O le mele. E o toi pa ilanga lefta o toi o na misi au kilipia. Te o toi va ai ai. Wa mai pau ana amata sa o le mena na amata to ina le Tupa'i. A tango la te matai. Matai to ina. Na uma lona fai mai so fou ia le MC o le Atua tu leva noa i le taitai o le tatu. O ie no foi fai au sa taitai le lotu. O ie no foi Tuilaepa. Fa solo mai lo Faapea a le pulpit po le podium i talane o fai au. Sili tu to mai o lima. Tu sala o Tuilaepa lea, o le fai au lea. Val au malo Tuilaepa e watu. O tua la, o tua fai au, te lea le avanoa. E te lea le avanoa. Na ona tua le umi na tu Tuilaepa. Se i minoi le fai au lea. Tua lunga Tuilaepa malanga fouta e whailanta utalanga. Anga mane e lunga Tuilaepa lea. A le fai au lea. A le podium le i pito le fai au. O le suenga na le awala o Tuilaepa lea. E a sawa i le podium. Na tua lunga. Ala no for fai au. Alo eva noa tua fai au. E le ta amilo la Tuilaepa i tua fai au e alu le podium. Ai na Tuilaepa. Se i mei ese le fai au. Se i alu i tua, o a fwere fatu a mai moa i mea mai moa i o ta ua le. Na e fai tawina ila i elea o tule, o mea na Tuilaepa. A le ava noa tua, behind the pastor. He should go walk around behind the pastor. O le fai au. O so mai o so i tua. A ua tu lunga Tuilaepa. Ma na o Tuilaepa. E move backwards ia le au. A sa vali luma. O mea la iti uma mea ia. Tau te whaita wina i le mawhauwhau o tangata. O e sila to toa i mea ia. Na tau i loa ila ia leo le.
no Faapea foi la leo au. E amata se introduction o lana talanoa. Se introduction o Kerisimasi no whainga. O se talanoa. Se tamai taimi na whailana introduction. Pa ilo tusipa'i ia. Sau ilo matua i ngā talana. Ia. O le whaitetenga leo tu i ngā mea tātou te tilo iai. O lea. O le alwatu o le siwa umana whai le whe au wha le atua. A tu alwatu le isi tangata pe taitai, pe le taitai po lea. Tu e whaila na wha popo te le lava. I le whe au wha le atua umana whai e le au nā le atua. Ia, o te Talitonu foi. O se ata le leilea. Mo le vasenga foi o le au whainga luenga. Ia, tātou te wa ai to toa i mea nei. Aise, e te Talitonu ai lau tala. A Faapea o ena na valaauina o se tofi o se Fasa. O se tofi te alu e launga le upu. Na le na launga. A te tū mai le whaiwheau e ana le Fasa. Te whai a toa lana whaupopo. Te titi alu ai launga. Launga. Confuse say lo man whaalongo. The congregation. Ewe. O vai soa iai. O vai soa ia to inga mea. I think for you put yourself in that shoe. If you go and preach somewhere, ai umane la launga. Ai to tu ane foi fi au ana pule la ale. To faila na ia po se fata singa foi. Ai to tu wa le o lo fai matai tai. Te falongo la upu e fa perfenga upu. Ia. Te le manatu. O upu ia. E o foi ai foi tonu farfono. I have no idea. Pe e seara, pe ni upu foi le pe ni e pai ai le amtanga ai le. Ele manaia, ele sao. Le upu le fa ia ele ia so manatu te fa u lavea. Either na le ku sao e lunga pe ia. O le manatu e tauna vatsan manatu. Ai awani to e fa to nga forsanga le. Ele ia so manatu. Ai alan me tu lunga. La ma fuanga le tu lunga. La mea rena tu e whau lawea. A whai so o ai tu inga, e o whai me nei o to tonu o lotu. Pea tu o pea po i lava le te tai e whalongo e whapea i te tai. Ia. Ke le manatu e tu e whapopo i langa e tauana whai se tala le te tai. Ai a whai whala se tala le te tai. I oso e se si meo so mo mau. Ai a to e oso lo la i whi au whantu spa i ele na whai ele launga le veo. O kas whale tonu sole. O ka se fale tonso. O e tāua o Polokalame ne avatu. E le i fai tau foi se fa fia potore li le malan. That's the truth. Io e Faafetai Taunu'u whano le avatu sa o ale langona lea. E le ngata confuse na ta whalungo longo. I le fe au whale tu o umana au mai. E lua lo fe au e au mai. Ntou lo la ia lea. O ai la tangata le e whaali lona potoi. E o foi tono le mota fono o tatou tonu. Ua se taita linga le upu lea. Ua tua e lunga le whau i lavea. Tua sao, ki liva sao, a le o le tua e lunga pe, ia. Lau fionga le fonga le fono e, le ia se manatu e. Le se manga kua lan mea ngurunga. Lana mafuanga nga linga nga whau i lavea. That's wrong. Sila koko ai mea ia. De ai ma se mafuanga la linga fape ia. Lau fionga le fonga Fetalaiga. Ia se manatu a mea fape o la whau i lavea ele. Pe whau iui whalaro lalo fape na. Whai tau e tangata mawhau whau. Ia, o le nare whai tau ina. Fape na whai lai mea ia. Ua tūne i lunga Tuilaepa. I pōre o latu. O ki a koa ar sauni ngar whai au le na whai ale lotu a mata. Ia ina ua paili to ina lea. Ile ngā ruenga whaafati au. Tatonunga le o tatou aunanga.
O ta tau ona toe faise fainga I mea ia. Tau e o whena au whainga ruanga tilo I mea ia. ASEA. Aua ni ilua fe sasi le whaalongo le tangata whaalongolongo. Ioi. A whai e fia whai se tala le taitai, ma mau ese la nalu. Ma mau aorto e tala noa iri le fe au le na tala noa ile. Anga ASEA. Tu sa leo wana whaasa oa le fe au. That's the right word. Ioi. Po le ala wala wat mai te PhD, po le e loa le ata mai o le PhD. Na u walu runga u te launga I Seattle. Na umana tu runga ti akono whailana tala. Na tu whole lunga o le whaifi au tonu e ane pule la alea. Sa u wawai asa u whalongo. Peitai. O inana o loai. E te lele uta. E te lele whautautanga le whaifi au lea. Inga keli koe pai le whi au na o whangaina. Pawala na Faafetai tu runga whaile Faafetai uma. Ai, o le tele o mea ia o te anga I e mo whanongonongo ai. E tupu ai le whanongonoa sole. Tupu ai le whanongonoa. Pe taitai, po le harto inga taitai, pe taitai o le sauninga, po ai tangata po le maliu, po le ha. A taitai fo le maliu. O ai le tangata le whaiwhi au o tō fia whai. E whai le upu whamawhanawhana. A whai fo I sintama I mea taua ina pai. Taua ina pai ai pe ese le mea ai awore toi sau. O le si fisoani. O le si taitai. E sau toi sau atua le launga o le maliu. A le lava whai atu le whautuanga. Timing is very important. O ese timing. A whai na whai timing ia. Leo toe ASEA. So leo whai tau tusi uma le tunu. O whai tau tusi uma le lalolangi. O sa ili uma le lalolangi. O whai mawhau uma tangata. O le kahua kele leo si mesia. Tahua tele leo si mesia. Ia le na. Ala o me whai tau le au whalongolongo ne I fono le palemene. So le. I iwi au mata e tua e lungo se suiva. Ia. Lau o fionga le fonga Fetalaiga. Ia. Sa le ia se manatu e. O te whalave lave le sui. Ai ala le mea ngaringku runga. E whai e kahua I o mea ia. A whai e te loa. Kakaunga e whatua e lunga. Aru sao iai. Straight to the point. Ai awore whai atua I ngā indirect information ia. Ele longo le lei. A fwoi rau tu upo le Taunu'u e iai lau matau upo e lau matau lau. Hoi. Ea, e sao pese se. Ia, e tāua tele. E tāua tele nei mea ia. E ngata fwoi ai tātou le papena. A umarona ave se tō whinga I se whai au na whaia se whi au pe se whi au wha mawhana whana, pe whaia se la ungo se wha potpotonga. Ioi. A paua pe tasi pe lua pe alua le whaile na Faafetai le upu, lava le upu lea e sui umai whai ma sui o I tātou. Ai toi tua lo lunga tai toi launga toi te a wha 5 minuto toi alu whana na ia. Lea le whai tau o tātou. Ia na tutu a lalo toa. Fe au wha Kerisimasi fe au na. Fe au wha Kerisimasi. Ia. O wharongo longo lo le Polokalame le na o wharongo longo I nei Samoa Australia. Ia. A mata tala noa inga I le awari ia. Le tala o le tupe. Le tala o le tupe le na umat ni le fono le asos fuma le valu. Tala noa lo e tamar tala o le tupe. Fai mai le whaupunga le tala leo ke take, I took notes. Le whai notes sau tala noa.
Fai mai le tala a le tangata le na interview. Fesili mai ei le teolia. Le asa va le tala o tupe le. Po so le tua po le tua tala o tupe. E fua le po e fua fa pena. E fua le pe o le manatu o le fai Polokalame lea. O le umi ia umi ia savali i se tula o fai tala o tupe. O le leile na ilana mai. O le manatu o le fai Polokalame lea. Ua pupu tele le tala o tupe, meaning e le tele la me ia le ia tono tala tupe. E tali le tangata le na tali le fai Polokalame. E le aini tupe fou. E le aini tupe fou, only 2.6 million tupe fou na i tono le tala o tupe. Aena o tupe fe tu nai. Yeah, according to that person. O le manatu fai mai e le aini tupe fou. Aena o tupe fe tu mai I, tu atu I o, tu mai I, tu I o. Ai le aini tupe fou. Oe, o iai. Tatu sira totoa I mea ia. O a tupe fou ia tala no I le suila. Ina o mai lole tala no anga I le IPC. Sau e role ma le tala le fesili lo foi lau tama le fai Polokalame. Le lau sunga lau fionga le Tusi. O lau whanau, a sau le tala le tangata lea na tala noa. O aso ia o matou ia, e o mai tonu, ia le avanga ia I le malo. E ono se fulu miliona le tupe le IPC o lo ia ina matou, te ua le tupe, ma te o ese, ma le whainga malo, e ono se fulu miliona le tupe, le profit a le IPC o lo iai. Asa ula na mnantala. A o le taimere nei, e tosa I le tala o le tupe, ua ngau le IPC. Ua le ai se tupe le IPC, meaning e le anga le whaatatau a le whainga malo o lo iai le taimere nei. Le leile tō whaafonga le leima tō whaafonga to toa alawa. I tō inga mawhaufonga nei. Le alen tupuri ve vesi o le atunu. A o le whaitau a le lau te lenga o le atunu, ma le tala o le tupe na umatu nei. Ia ma le tupe na whaanganga mo le au whaisaufanga. O lo pe pese le atunu. Manino, e mara malama. Sweet and short. Short and sweet. Vai, ala foi le whaitau. I le tala o le tupe. Short and sweet. Lea le maunga su le mana na o tangata nei ina ia mawhai o na whaailoa. E whaailoa mai e le umi o le tala o le tupe. Yeah. Aia mana tua. It's only a supplement. It's a supplementary report. Financial report. E le o se tala, o le tala whaapōpō o le tupe. Ia manino pea ia tangata ni o lo whai mo latu vaisu le mea o le tau whaaleanga ma le tau whai ina ia whasise ina na whaalongo. Whasise lau whaafonga. A ola ina se le whaalonga a tato. A ola ina se le whaalonga a tato. Ia o le mea lana tule mai. E le lei pea no tatou manino ma malama. E le leilo tatou, o le taranoanga le no taranoanga, o le taranoanga ale minsta o tupe, o lana press conference, le na fai whaatasi ma le nupi wha, fai whaatasi ma le te fono o le nupi wha. Le ana e talanoa ai I a tangata nei, e leanga mai se I le talo tupe a le tatou atu. Ono se fulu ia leanga o lea e fai mai nisi e te Taunu'u tua whaama. Na awhapetele ia na eru le saili fai sau homework e saili e mea na ono se fulu miliona lea na fai mai I le sui lea o te le tau o reingoa.
Ana te lor na tale onos miliona ia le tupe ale EPC e o ese le HRPP o lo o iai to tonu le onos miliona ale EPC ia mo o ana ngadu nga fai. Pe tai e o ma temine i na utau tu lai mai le malo fou e o lea ua folinga mai ua le ai se tupe ale EPC. Ia pe o vanga na Samoa e le leipea on tatou wa ai le iai o tala ia no ana nafi. Ia, pe o le utau ngā lo matu ia le vaenga o les. Tau te o iai i le sailingo Samuelu. Matamaitai fo i e to lua, o lona to lua, ia malesi tamaitai na o ile suafa, Marie. Pe o le ua tau, o ese tala i mea ia. Pe ua maa losi le lua e lungo. O tala ia ma me o lo tula i mai e fio anga pe le longa ona a pe o le wanga i mai me ia fio anga ia wa ese le tulanga le o tula i mai ai ma I tonu ale tu ia tu tatu Polokalame ia le LTRA08 langa pe o le tau fai tau o le tatu Polokalame o I lea o tau mawhai tangata ia o le fio anga lea e tope whaatino ino mea I whanua ia male au waa, ia ma whanua o I le visa le imoa, ia ma o la tutua oi. Wale ngata la o whenga male visa le imoa, a le fo I la ua whaim whawhinunga ia male fio anga o le au waa. Lia foi wa iai nuu a inga e se furu la wawe iai ia le whamasina I le fio anga o tua nai. E ta tau ona umane le whamasina wo ese a inga e toa se furu o le fio anga o tua nai. So they gave those families only 4 months. O le whaitetenga, tate wa aifurili iai. Ona o tausanga ia au mai teimi o whamasinonga o le tasi iwa li malua. Ia, tasi iwa li malua, tasi iwa o no tasi. Ia, tasi iwa li malua. Tasi iwa li malua, tasi iwa o no tasi iwa o no tolu. Pe o I le tam whai mele fio ongo le au waa tam whai ina ia I solo fua whamasinonga ia. Au le whapea mai le whamasinonga, le whamasino. Ia le fionga ia le satele rapi e le aisona marusi anga faar tu la fono mfai ai ona ia to ilo ina talo sanga ia o fanua maswafa ai mese o le fio anga o le au waa leana tau mawhai e faa tere ngese pe tau mawhai ta ofi mfaa tere ngese le ngā luenga ale nuu o whenga I le whaatinoina I le taimile nei. Foi la ua manino le tali ale. O mea, fai mele tala le whamasino, o e soa lau pule. Le ua tu lei e le whamasino, o le mea na e whea ngai ma lii ma fai pule. O le au waa ma whenga. O lona winga, le ua tu lei mai e le whamasino nga. Ia le mata fai oi, ia lii ma fai pule. O nuu nei ma fioanga. Ina ia whaia, ina ia mawhai, o na whaatino ina, se whaalelenga. Ioi. Ona o le whaamasinonga lava ia. E anga I tonu ale whaamasinonga pe fia se lau tau sanga I tua. Ale o le tasi iwa li malua. Nena whai ei whai unga ia. Ia ma le whaamasinonga o le tasi iwa o no tasi. Ioi, leo te, ia ma le tasi iwa o no tolu. Fia. Fia sifu tau sanga. O tele tau sanga. O le fasili tele ai neimea. O toi Faapea o le ara tatou atunu. ASEA o toi Faapea nei ai le tatou atunu. Aore lava e iaia lo tatonunga na o au. E a fua ai ona o whai atu. E ala ona Faapea to ina lea male le fia ese male nofo inga o lo nofo ai.
ua uma tau mawhainga a Tuilaepa. Wa ai whana o le ainga le o te whanongonongo i le tu lou le fianga se i tam whaile tatu Polokalame. Ina ia whamanino whamalamalama. Mana tua fo ia le li lea sa pule nuu i le mele i vimoni. Mana tua le taimi o le palota. Mana tua le sui o le fast len tam whai tamu mo e ma vimoni mai i le whaleta tolu. Tau te mana tua le mele. Na tasi ale mena tuli fiu e tuli apu le tangata lea sa whai ma pule nuu. Sa pule nuu i leanga fo i saini le pule nuu whato am whaina run le tangata le palota. E tā ne lava le longo ma tā le taimi o le whainga palota. E le i maua le tangata lea. Ai e mona le ata. O le atu tū mai Tuilaepa, lai pu e mai le ata Tuilaepa, ua whai ma wha masino Samoa. A le mortala. O le tei o le tō rua Tuilaepa. Lea fo i la ua u whanongonongo atu. E iai le uso na e o atu. Lea fo la ua i tutonu o le li o wha masino. O leu po leu. Lani ulia. He knows me very well. Na iei stama i teimi ana la tuai mata alofatasi. Lea fo ufai wha masino Samoa. But you can see langa o te manmalama le tau lea. Ioe, na onga tu iuta i avele. Ai ai la maisi a Faapea na tofi ai ia tuilangi sai pele. Tuilangi sai pele e sera. E tala tu mai tuilangi. I lo ule Talitonunga. E tala tu mai tuilangi i le position lea. ASEA, langa i le leilon soifua o ina. O te le malama le tangata le sa whai ma pule nuu i whewhoi. A tangata la lea o whaet nei o leu po leu alani. E na te lo le leia o te malama le leifo iai. Te le lope le langa connection i mawhai ai na ia maua o ia one of the churches Samoa i whamasino Samoa. O te tamu whai wheso o tai le paso lea. O te tamu whai e wheso o tai le paso lea. Le mafuanga ua mafua ai o na whainga tā mele. Le ana utu lai mai the Ulia Constructions ma maulolo. O le facilitele ilo mafofau. Why all of a sudden, wa toi fi nau ai, pe a whai ua uma o na tutongi ma whai whiutanga inga whata ma maulolo ma Afioga ia. A whai fwoi ua uma na tutongi tupene malo whata ma maulolo mo Afioga ia. E le ngata o le vi, e le ngata o le au waa, a le a fia toi ma ainga to se fulu o tuanai. Ai to te lola uto. E whai ai maulolo melea, ma lona mautinoa. E le toi tū lai mai ASEA langa o telo palota mai i tuanai. ASEA le mea ua whai ai Faapea, o le mea ese le momomo i rota loto. O le pu e mai video sia. Ala e mani masini. Mani masini tawai atu to ulu atu niu. Salalo atu whai. Le whanana whaali mai le taranoanga le whaiwhi au i le au wa auta. Ma le wharesau le Kerisimasi Katoliko o na tu atu lat e luane le ngā ruenga le Afioga o le whenga. O le fasilitelea. A whai o tūlafono. Ia, whai talia o tōma tūlafono.
a o le ava fatafata ma le vafe aloa ai, na mafua mai ai Samoa na mua. O fea la o iei mea i e taulangi nei, e o whaatasi le tulafono, Kerisiano, ma le nganu. O merna. Ua o matu fai pule to e tele, i sanganga, maulolo le utulai mai. Hea. E te lelo na fianga, o le tulafono lea, o le LTRA08. Pei o sia u whaarwarua lea, e tūlei pēr, ma tūlei pēr, ma tūlei pēr. Aisea, asile nā tulafono o le le tonu, le tele o mea, i tu tonu o le tātou tunu. David, Fetalaiga, alu i Samoa e whaasao mea i Samoa, whaonga ai lau waka mai, ngai ai lau sunga. Ia. O te David o le tui ngā tūlanga, o lea o te lunga o le whasoa ina ia mawhai o na whaalongolongo i eli tua tele o tangata. Ina ia whai mawhasoswani. Lea la fasili atu ia te oe, lea te whaalongolongo mai. A whai o oe lea e whai tau wina i le toa se fulu a inga ia ua ave i aile maua tulafono ia umane le whamasina ua tapena ese mea le tu a inga ma le whanua ua fia se lautou sanga o tau nufuai. A whai o oe lea te tutonu le fio anga le vi, lea ua Faapea, lea ua watu tasua mea e au noa masino nofo i lalo ma fesotai. A watu rore tala le whamasinonga o loe apply le power lea. A o fea le vā fesotai inu nofo i lalo msoa lau pule. Pe Faapea tu fo ia whenga, ia a whairi ua lewa, ko kongi la kupe ia, a vela mau kofangua ia, ko kongi mai a mako kupe mea ia. Ai, au le whai am wha manu Faapea. O le ala le sila o, le ala, how do you feel if that was you? Le na, se i whaimenga se tala tatu. O le ale tala o e pe Faapea o oe lesa e nofo ai, ko ai mea ko fafanga ai mea fafanga, ai o atu e le mana na o e whaisi soa lau pulenga. Ale amena le wha amala mai nei a inga i tau sanga e tele ua mawai. O nai se le o tōtau nofo i. Nai mena le whaisi soa lau pulenga, whaasanga mai o fioanga e fioanga, mea le lein whai mai le tala ale whamasino lea. Le fai mai le tala i tala le nsone. Fai mai le tala ale sātira rapi. Ina ua tau ma fai mai ia le au waa i a inga le no nofo le e tua atu le latu nofo ma le fitu se lau lua se furu ma le toru eka. Pei o le au inga ngā o eka na ave e le fioanga mō le au waa. Fitu se lau lua se furu ma le toru eka. Lea lau to e fu atu e iai a inga o le au waa. Lea ua whame o lewa na nofo wha asori tu la fono e i fafo atu o le fitu se lau lua se furu ma le toru eka. A whaila nei loe maulolo ma lātou i tau sanga e fia ma fia ua lewa lea mena le whaisi soa lau pulenga. Lea lau whai mai whamasino, lea i talai ua mai, lea whai mai whamasino, e le ai so umalosi wha le tū la fono. Na te toe ilo i nai mea ia. Le inga fono o le tasi iwa li malua, tasi iwa ono tasi, ma le tasi iwa e le ai so na malo si anga. Tali le na ia ile fionga le awa. E mwhena sa ole, ASEA, langa la ta oto pepa, la ta oto tū la fono, e tau tala pepa ma tū la fono. Ai fai maila le tala ale whamasino, e le ai so malosi. Pau le mea ma fai o tō, o le swala pulenga. O le vale lei
o alii ma faipule o nuu ma fioanga. Fela tautua i whakirisiano i le vava toru o tulafono kirisiano ma lenga nuu. O feo tautua. A leo tatu vai ai, e pei o le whainga o mea ona, whainga o manu i nei nei tangata. Te loa le tala a mātua ia so ia. A ta tango nei e tipi se lau esi po se lau whai po le alawa se mewe mai o le uru ai ngā wa e songi. E whapena upo le tunu. Ai oi. A ta whai mai nese whatonunga ia ta ita ta te alu o leo ua uma na whai mewe mai ta ita umalona ta te fo ia tuloa o ta alu ro ila matamata la kapi. Hata te e pa ua tu lalo i to na i uta foi mai afa mai ia to te o na me ola kapie e a mali pola kapie ai si vai tu nei me ola na ai uma pu a ngai tua o ia le ai ta topo io ta te fa along wat a so ale o man fai mai promise te fai mai o man au yo te you tai fai mai sta tu to nai io a mai uma popo le uma o mai uma tu mai long na yo te to leo te tala noa ina i o matua na o wola mai ai. A o nei na whaapele ta i tai whaapele mai tai au pōla sto nai. Wafu temi nau le uni la kapi al matu tu malo fai iwa. Tala le fai mai. Fai top o mga yo kei mangu ele yoso le la ko pe fai se au ko ke aku fai mo ko ngai fai mo se ko nga luenga vele ngi kalo pe fai se la fo ko ai ki pula ma fai lo ko ngai o me a mai e tasi le mea sa uma ia o ko ngai o popoleu o fafi o aulama e sa uma e se na foi ele mea le mea ka ke ngau ka ke sa roku a kalu la kapi ia na palasi au ka fia failo man mea ia la ka ke ai fe mai senga ia la ko wo e ngami o la kapi ma le faingo le leo la ko wo e ngami o la kapi ia mi e ngala kapi e me por la kapi ai se vai ngai pua ai ka o ko mai ai uma pua ai ngala fa fia ngai ia sole ka ke fa longo atu o le mea o le fesota inga o loto ma fau ma Io tatu atu re lunga io le mangongi lo maseme ai. O ro ka kua ko lunga io kiki aku le mea. Io kipi aku ka whaalongo tu le Vaaaoao. Ia ku ro mea au le koe io mai lo la kapi o le uru ai nga wa e songia. La ka ke whaalongo koe le asa ka mea ia. Le winga o le tala. So le mala upo le tunu. E mamala upo le tunu. E ta te whaalongo mai rona le upuna. E tasi ala ta whaalongo ufa. Uma vavenge a maruka i ka whapesole. Usa ka ke mala ia sa o ia i le upure vala o mai po ile ka kisongia. Ai ba ai la ia ile whaatino ina o le mele na whai e le fio anga lea. Matua luatua a whai atu i se upu pe e whoringa li liu mai o le sifi. E liu mai e le alimiti maoi. O le sapelu po le whana. Peo toi ngā mawhawhaunga nā. Peo a whaahitla lona whainga. Vai atu a sole mafola tu pelu na vale le mea. O whai o mea toto. O ke la e lo lesi video. Tule ai a e lo man masingi le. Pala lasi mangiu. O fea le fui tolu. O fea. O fea o ieri tu la fono. O fea o iai le anganu. O fea o iai le whakerusiano. Make uma mea. Kua make uma. A kalangoa ngir ka kua kungu ile tua, maritala le lei, mare fatini, A se whau kala i mea o ka kua ia. Sila to toa le tatu watu nuu ia i mea. Se i whafafonga mai fwoi tangata o nei e fioanga. Te lau whai atu te anga i tu la fono. Ta oto tu la fono, ia i la tau e fia ngai ma tu la fono. Leo whai mai le whamsino. Le fionga le whamsino. E le ia te au se malosi. E leo ia toi ia te au se malosi le awa.
o te toi ilo nai le fai ungo tu la fono, mai le tasiva di malua, tasiva on tasi, tasiva on tolu. E tau tala pepa, e tau tala tu la fono. A o mea na uto finangano i, o le mea patino na, ia li i mawhai pule. O no winga. O le ele chance, o le ele avanoa. O le maua se avanoa le whaliwhamasino, a o le avanoa o le amai i, e avanoa i le vā whialoa i, o nuu mafio anga ma meni o matai, a le whanunga mai, e sili musa le makai, le run wha kominisi o le atunu. So le sao. O fea o iei mafu, o whanono fo i le oke rakane o, e fesili atu iei e whamerika kare o mauroro, e le koe solo muli ni makongu. E le koe solo muli ni makongu nanga o koko inga musa. O te le au taluina le tula fono, o lo iai i la tau whiangai manifo tula fono. O lo iai i la tau e whiangai ma tula fono, e le sau whiau iai ni nā mea. A o le vā whialoa i ma mea o lea au mai le tatu o Taunu'u, e va tolu ai le tula fono, anga nuu, hanea, mai whakirisiano. O whea o iei mena. O whea. Le whaipule langa o le whaipule o le tumalo, e sulu iai le tumalo. O le atiro tilo lana o lona whioanga, whawhewhea tuanai, whawhewhea le auwaa, whawhewhea nu, na pā lota tangata ia i Atea. Tuanai le sinu tele na pā lota na manu malo ai. Le lopo na i ainga to se fulu ia isi ainga, na pā lota mo maulolo. A o le fesili tele ale o te whai atu i Atea, o e le te whawhongwhonga mai. How do you feel? Pe a whai o oe, le isi a inga le au fia tutonu o le whātura i ese. A ua leva. O le alau tala e whai pia whapi o le tanu ai lo grandfather. O le tanu ai lo uso, lo tuawhawhine o lo tinama lo tama. A leo a vatu whatonunga le whamasinonga tula i ese within only 4 months. Tua na i leo te tala noa tuai. Levi, leo wa, o le fesili tele le ngā sole. Sole o le isi a lofa sole. O feo ta oto ai le va toru tu la fono. O te challenging a pen me lea ilo tato no. O te lea ia ina tu la fono. E ta oto tu la fono ia ila tu fea ngai ma tu la fono. Pau wale si o tu walalo. Samoa o feo ta oto ai meia. Feo ta oto ai lau anga nuu. Feo ta oto ai lau whakirisiano. Feo ta oto ai o tu la fono. Maulolo. Fata maulolo. Male fio anga. E le to i aise ngā ua lofa e whetu nai ai muni au i le Tofa maleuta. Ua whaasolo a toa o le a Faapea o Masani e tasua i lalo, ta tipi i lalo, ia le nā, o le ulu o ai na ua tau ta songi i Faapea na. O ulu o ai e whai i ai whainga ia. Tu te loa so o le oti ngā tangata le me whai Faafetai tau te o atu. Ua whatala le leia i anu. Faafetai tau te o atu. Ua whatala le leia i anu. Faafetai i le tua tau te o atu. Ta fio lai po ana whape o isi nuu e le tau pu lea o la tau tupulanga. Ai a whai umi foi whape o ai.
e lava sana pusa on sai. A fai umi Faapea, o ai e lava sana pusa on sai. E ono sa ia ai mea ia. Ai tango ni te sila totoa i mea ia Samoa. Na eva aile le whainga malo na umatu nei. O langa style tonu lava lea. Ia. Le whainga malo le na, lea tula i mai le malo le, tam whaia vese mai malatu wang whau. O lana style tonu alea, Tuilaepa, lea. Fu le Masani whai mai, alu atu lo le malo i le mea, e la fot fatui. Mantua fo ia na kilipi e, a latu se ngā luenga le whainga malo, ai whalave lave se nuu po ai whalave lave ei. Ta whaingata. La style tonu alea. O whainga o mai ar ta malo lea. Nea, tuti vai ei. O tangata fo le pole ainga le the all years constructions. O tangata e whiangai tonu. Ma whainga malo Tuilaepa. Leva nei tu tonu. Whainga malo Tuilaepa. La tu te lango ina. Tuilaepa manan whainga malo. Lea fo la o sau le li lea o maurolo. Lea o sau ana taita ia Faapea nisi o te mautinoa malu mautinoa. E leo whenga uma. Ioi. E mautinoa e to telefoi ainga o whenga. O lo o iai le ngā walofa. Faafefea ua leva na no foi ni ainga. La mena le oi i la tausanga. Ioi. Ua leva tausanga. La mena le oi faise so ala upuranga. A oi mana na oi mai whaatau tau whanua. Whaatau. Na mena le whai ena me ia tausanga. Ia whai pule i teimi o nā whai pule o tea. Teimi o tari aoa mawama. Teimi o ai isi, ioi. La mena le whai nā teimi o nā whai pule. And why now? Sorry. Ioi. E mo whai Faapea whainga tātou. Lea lea o ngā o le tala le leile e taulangi nei. Lea le winga o whaife auma e ka le sia ese e fioanga. Lea lea o ngā o le Tupa'i o lo taulangi nei. E Faapea nā ni whalea o ngā wha le Tupa'i o Tofa i le o atu o Masani tasua u le ngata o Masani a o le Iliafi. Iliafi. O naifi o sapelu. Se vai mea totoa ainga. Le se va no se ita pena ai ainga se Faapea o to finangalo. Na mele to se ita pena ese mea na ainga na yoe. Ai ko ke o ka songi Faapea i lalo mea toto. O ai ngai ko ke kasala i lalo ulu. I le faitau faa le Taunu'u ma le faitau faa tangata Samoa. O lo kipi i lalo le fai. O le faitau o to ina ma lo mtu Samoa. Wa e kipia i lalo le ulu o le tangata Samoa. Yoe. O ai la nai fai ina whainga. A o ai fo i e tua i ai e whainga. O ai e whai ai, a o ai fo i e kua, o le mau ki ngoa lava. E he kan kai kua i e mea ia. Wai ele i mamao e se atuanda to tongi tupe e kakale o maurolo i e leo. Ma kua le lua afe le na nofo, ma prai pai leo. A o ulu la wai o kou kasongia i lalo. O ai tangata i o kou Faapea ngawhai. Ia. La bavaya ka kou foi se pese. Ona liu mai lea whaau tātou tautua mani au onanga.
fati o kunei matale fiu iwa ai awele alofa ua tau aso i le masiasi no ole tiu fa matala o talule alofa ua atoa pele le inalo ita i sau fasoa e tu manu ai lili a i le whenga i ngā ua o siane i ni mo vave e se liti po se lina lo alofa sa fali lo fa nau atu e ia o e na ulupe ua matai lo fa moe moe Pei o se ie folasia i mala e le malosi o lo umana o ua tililili fa manu mai lunga o puao se ia tu o le fetua o tau sangi mai manu o le maveao le ilia ina upupe atamamao Pei o Vale fiu I fafati o unei matale fiu I va ai a wele alofa ua tau aso I le masiasi na ole fiu I fa matala o talule alofa ua atoa pele me ingalo ita I sau fasoa Pele ane ingaro ita I sau fasoa. Ia, ole nā. O te whamaruru atu, o te Talitonu i nisi o whioanga o loo whaafonga mai ma i oe. Peo nau whai atu, e lea ia ina ea urtu la fono. A whai o le nā ua au mai, e le whamasino, e tonu whamasino. Langa e le whai e le whamasino, nisi suinga, o mea ua umanta o ta oto I pepa a le malo. Le manino tausanga, Tasi wali malua, Tasi wa ono tasi, ma le Tasi wa ono tolu. Wa umi. Ioi. Ua loa tausanga o iaina I ainga nei. A le tasiva o lima, tasiva o ono, na sau wai le te vaanga. A nuu mai sale aura le taimi o le mū. O le au vaala. O lea o te whanong tu fitu se lau lua se furu ma le tolu eka. Ua wha matuu mo le fioanga. Le lava lai manino. Le lava lai manino. Ai pe o le mele o te taumwhai tuturi atu Samoa. Le o whai atu, o te lea ia ina tu la fono. O le mele o te taumwhai atu, ina ia Tuilaepa I manatu, ma fina ngalo, ma langona o le tangata, o oele nā le tangata Samoa. E le o le tu la fono lea e finau atuai I alo tangata. O lea o te ile meo lea, o le ngau alofa, ma le fina ngalo alofa, e ngau le alofa. E ngau I langona o lea, o le Faafetai. O le alofo leisi Samoa, le Samoa, ua faatala le leia. Whaila e le whai, maanga, winga I o tatu wa ai ai. E le faatala le leia la, maanga I o le atunu. E le I tai o iai le tala le lei. Pe a whai ea, pe a whai o anga I o tatu wa ai ai. E talo sanga atu ainga ina I tu maisha wanoa, se I e tau wa ai ala tau mea whawhanga. Ai al watu le tali, e tali a I le tali lea. E tali fia malosi. Ewe. E tali I le tali fia malosi. Ia ole nā. Faapea.
Se ia oa ina oti le tangata. Faapea. Se ia oa ina oti le mea o le tangata whaamaualunga. Le mea o le tangata pule tutu. E oki rosesi. A o le mea whainga o ke karikongua i le mea la ni ona uwhai atu lava uia. O te le fia tala noa fo i sisi tangata mai. O te tala noa na wale toi ina le. Leanga o le toi ina le. O longa mindset atua. E whaapea ai. O hapea ai tangata o le atunu. E tupuro tanga ua lofa i lisi taimi. Ai ina e tau te wa ai. E le iai le toi ina le me ta ure ngā ua lofa. E le iai le vocab Tuilaepa sa i lele le me tau o le alofa i tangata o le atunu. E tau te Talitonu lau tala le whai atu, Samoa. Au tau wawai o mai le language ar tamalole while he was in power. Tau te wai e le language. O le language lava le sifi. O le language lava a le tangata e pūlea Samoa. O ia e pule ia Samoa. O langa tone, o langa language, o langa body language, lea ia luer fai pule lea. Lea e o ai tangata ia fai mea ia. O ai e whaalavelave ange, ave tu la fono. Langa kalanga lenga fai. Mana tua fo i le nuo sale le fio anga sale longa ma la tu fanua. Lea na fai tu le fai mele tala ar tu ina la vane. Toi fai, o le tangata e whaalavelave al watu se ngaluanga le malo e whaalavelave lo se tangata. Fitau ma tu la fono. Ave ka whaingaka. La le sa o le mele tu tilo iai. O te fina o pea i le melea, mai o te tala noa pea i le melea. Ele o le tone lea limoni. Ele o le tone lea whanotoe. Ele o le lana body language lea. O le toi ina ato lea. Pisia uma kakangi. Mena o te whai atu. O te anga i sa oa. Ile a kilo o le mai. Mai maufuar keimi kako ke kalangoa i sata. Just a waste of time. Kako kalangoa sa o e kangaka e a fua o mai mea ia. O langa mio, o anga me fai, o langa tone, o ana tala, o ana upu, le pisia uma ia kankangi. Mea ngā ke whaku e fiu le hei tau pipi o kawhai. Mai a maulolo le mo le fai le mawhauwhau. Se i fai pe na vaai pe na iain tangata tua nai na pālota i a teia. Lan mele e alu e soala pule tua nai. A o tū mai le tofi te minei, o mai. O mai usu se fono, fai se fongo kawaki, fai se asonga fua. O ane iai tato mai se soala pule mei, o lewa na utonu no fua i whanua, pe a fai o lea. E mai kako soala pule, o a ia upu le atunu. O fea o fai iei upu. Ai e pua. Ai e pua. Ano mata se langa e o le sa o iti nga ke tua mai lunga ta wata ia. Nei ale ata ka kala o maurolo fai atu ia tangata fai atu ta la fai mai le to e fo il no nei. And the tone. Sei fa pem foi ia malia langa o le lava o mali lia ngi ngule ko. A o le tone warkangaka. O le tone a Hitler. O le ala Kerisimasi o le kakano ia. O le ale fa Kerisimasi o le kakano ia ka kusamo. But this is me. I'm not trying to be like somebody. O hale na ufana mai o la utone e te li vai la message.
E le mwhaina o sausisi suia. E le mwhaina sausisi o e. Ai tumu le alofa. A o tangata la nei. Le ua whaatino mea. Le ua whaatino mea. Mai tātou te whiu e toi la lafi mea ia o tūrai mai. Tau te whiu e toi la lafi ma toi whaini e tātou upu e whaamatango fie ai mea o whaatinoina. O aisi mea whaalafi ai whai o ka kipi i lalo, ngiu o ka sua i lalo, o whaaleanga pāpua, whaaleanga mea whawhanga. O aisi mea. O aisi mea ngā kia ai lea. Pē se lau wafe kausanga o ngofo ku la fongo kanga kai kusa o eka na watu malatu. So le, o le Samoa ua whaatala leia. O le Samoa ua whaatala le leia. O fea. Le manga i ronga ungi o ka koe vai aku o ka langoa mai pare menge tulafono anga nuu mai whakerusiano. Ave ngā upu kiai. Au ar koe whangaina. And yet, e ka langoa fwoi whamasinonga. Upu ai e tolu ia o whai atu. Mangele, le whapirita la mangele. Koe sa ili pepa o le malo po o sao. Ua i le makenga e kele kausanga nga ngofo i ai e se kasi o ka mali o le fioanga le ofisa o whamasinonga. Ia. Mangele. Feso o tai mai au pe a whamone mole. Ewa. O koe ngā anga ia. O koe ngā winga ia. Samoa. E koe kaua i Samoa. Ewa. O le o atu ma mawhauwhaunga pi o sifi. So ruka ingo aso le. O te Faafetai i le atua. Kei loa. Se o maka e le vili o le sia li inga whai mai. E ata sia li ima whai mai se o ka le la Vaaaoao sai. Ka le la Vaaaoao sai. Ioe. Whaalu kua leo mukuka. E luako le video e ko ulu ako ngiu sole. A le uu o le masingi uu o le iliafi. Ia ma kala sia fo ili. Kalo fai sole. Ka le lope la ka kangi e kala leli. O ka le la Vaaaoao sai. Alai, mo le innocent kid. Alai, wheka mo ea i solo asi ana whanau. Kids. Le ai ma se mea o lai ma fafo tamaiti. Le o i loa tamaiti Faapea ai o lai o kungi se whainga luenga o lato whanua. Kalo whai. Ma salo fko a malama e ka miki inga o ngofo lalo mo lato matua. Atu te ilo tamaiti ia. O tamaiti o mea pu e ata mea sole. Mata i me fai alu watu ai talani o le fale tawhata fale wha mama o matu mea toto ngimo aku le wa ai le sipiko. Ka fio lai sole. O fea o ta oto ile alofa. O fea. O aku sipa ia launga i ka kou ia sauma. O upu e wha kongo i o kou whanau. O ai tangata i ai li lilo i kongo o fisa o malo, ma fe ku ngai me ea fua inga ma lepe mea le atu. Tasi iwa li matasi, tasi iwa ono tasi ma le tasi tolu le leitau sanga ia u te matawina. Fiu le au waa fai mai le tala le whamsino, le sa te le rapi. Whamali atu, whamaruru atu. E le o ia te au se malo si anga. E toe ilo ai unga fono tula fono ia. E pau le me tala tu mai. O le mea patino i le Vale lei o li i mawhaipule. Se fauta.
Se mea le fu se vale lei. Se vale lei le atu e fai atu i whamole mole a mai se avanoa. Le mautangata interview mai. E fai atu e liliu mai po le alme mna oi. Se fa uka o kou Samoa. E fai atu i ele tarusanga si a mai se avanoa liliu mai pe o le sifi mai o le alme ke mga oi. Wa umar tu la fono, kali ku la fongo o ese. Se fa uta sole. Tau te iloa. Oki a koa Paulo. Kua hoki a ko ile aposkolo ngu ese. Kua le au ngā atoa le ngā luenga le apostolo ngu ese. Ia tātou Samoa. Eoe. E tu salava pe fai mai ele o whenga atoa ele o Samoa atoa. O sesi se i fai ia e se te tala i tangata ia. Eoe. O anga luenga fai au o fai to tonu o fio anga ia. O anga luenga pule nuu mamatai o nuu o fai lai to tonu o mea ia. E fa polo pele tusipa'i se to launga ele siasa. Na to o tuli nei le si fai au i muri nuu, to o tuli le au ngā i na. Tupa'i na wa senda tu le link. Fa mole. Ia. Se i tu e tātua te se le fa mole. I tamu fai atu me ia, fa mole la. Maria le Messia ole tupu na valoia Christmas is a time for sharing. Starlight turns the night today. Son of God was born on to celebrate. That is reason me and you to pray. Ole o longo malelali o pesenga faafetai tama oile langi. Na oe eto Tasi o le tama e fo iai le
Manuia le sifofonga pespesenga o le o petiki. Ia petiki o le fto ato e sau io e lunga o lana musika. Tasi lea e li o mai tatou malo. Ai se o tango e tā atu le saunoanga ia. E whafonga mai ai. Fetalaiga foi o Kerisimasi. Me Faapea. Agora então Maria foi ali e faz uma edição. E faz direto com o da edição de com tudo. É tu Vaaaoao na lua. Le mia Monica. Eletto solo morire ma con la massacro. Eletto solo morire. Deve fare con le mai foi lá com fora sanga para fa maka na mea solo muri ngai ofe Ia le na Samoa na lo tonu meta to malo ai te to e tala no atili ai I se temi o momua ai le la le tonu meta to malo ne Afiafi fai ane la vai o e lau whamasinonga Samoa I mea leo o tala no tua I tūranga tonu lea na lofa Tupa'i ma lo le whalau Manuia ia tue whamanuia tu Kerisimasi kalo sa natu na Maua e lo to ainga se Kerisimasi fia ma se Kerisimasi Manuia ia I le naso lua aso taruai Manuia le la e Manuia le pale ia patala fatu tatu tutua mana una Masani patala fumai tatu nu matalo Ia malo soifua Maua Tuilaepa atalofa atu le mamalo tatou Taunu'u fele tu ke lope o e maua mai ele au nanga siufonga tau fo ia malo Faafetai o Manuia pa Manuia Kerisimasi o tau ainga taito Tasi ia la tatou folau atu tatou tausanga fo ia maua tatou se tausanga fo Manuia mal file mu ia malo soifua maua malo le langi mama ia malo le whalau Manuia ia mai Kerisimasi le nai tulangi na mai tō Kerisimasi Manuia le tau na ele tatonunga e lolo wale matou tau ia bangali e le failoto sesi o le finangalo lava le tua Manuia le tau sa yaini vaenga o New Zealand sa o ele timu ia e so ia le to nga timu le anga le sa mo i longa Manuia o fo ile so Manuia sulola o ta waula na o tulanga fangangi o peo le vevela o sa mo o I tangata le vevela. ia autoa Yes, mo matua I leanga. O ana mei, o ana po sa tau wha vai le coconut oil a o nei. O te ilo wa atu lunga lau kesi. O matua I melt a toa la wale fangu. ia That is a sign o le wa ola Fasa a kuale e al nei aso le vevela. Ele Faapea New Zealand sau New Zealand foi temi Faapea nei ele Faapea O foi pe o unga I o le climate change. Le afianga le nei o le El Nino le whanga solo. Ia o le na mai wa nei le tala le tau le vai aso fou. O no, aso nei. Faapea o la lo le motu I saute. Canterbury, they're gonna hit the 30 plus degrees. It's gonna be really hot. E paula vaenga o New Zealand a o ina malulu e matua I toa le aisa. E a o fo ina sama e matua I vevela leanga. Matola le ua pe tau e se marulu, fesi marulu matou nei. E foi te sila mai o fua pe o Faapea na to inga o fua marulu, fo nei potu ata te mutua e kile ia o fisui ingo tau. Io lea. Ia e te le ani mta o puta te tarano o se mau issues.
Sa whalonga atu lava male tutoa ia male langona fo I whanonua langona La alofa ioi. I le mata upu lea I talanoa ia I wa ama. La ta mata I le mea le langa tasi lea fui tolu upu ia o le wha mafa le tatua tunu. Ai mai se fui tonu o pale mene ma le wha masinonga. Tu la fono o le anga nuu ma le wha kirisiano. Siano. Mioi. O upu ia tolu e wha mafa la vai so se teini. Leo matua lea tangia te mine. Leo matua lea tangia te mine. So fina ngaro. E moni sa noanga So se whainga upu lava tātou atunu, te tono palemene, tono ekalesia, te tono whalapo te patonga ese, o le wheawa ta I lava lea wha mua lava ala tu la fono, sau le tātou whaaleanga nuu, sau le tātou wha kewisiano. E o I tong I whainga nuu, ia tu langa leo tu lai mai, ese le langona le whaano noa le loto, I taimi fia o Kerisimasi. Ai ba ai atu I tūlanga o mea iwa tutupu mai ale au waa ma whenga ia Faapea fo I le visa le imoa. Toa I langona I whaanonoa. Anu sa fo a Faapea yeini o le tūlanga le sa popole. E leo ni a ngelu fo I a inga o le atupu e le whaalavilave a. A iai lani pe whea tūla I mai. O ai lai pa u iai le mamafo le nei. Ia na tanga I la ia. Le ana no se ndak ninge ia o le saunanga le faipule o whenga. Le Faapea le toi fo I le lato I tu malo langa o masa le toto. O le fesili. O ana whea la I toto ne I masa. A o lea wa a mai ala tu la fono. Le 5 ono tasi ono tolu. Ai fika la le ono tolu. Wa ono sfuta usanga. Ai se ale mena le langa ai la. Ina wa umana whaatulai I le ono tolu. Ai o au ngā whai pule ua whai I langi fōlaunga. La tau te le ila langa ina nei tūlanga. A o le whato ānia e mai I. Sa oilola I o tusitusi ngā sesi o lo Faapea mai. Sa ili. Ona sa iai nisi o le tu malo nei. Sa la tu no foia no foa ma o lunga. Ia o le tūlanga la nā le la ānia e mai nei. O le ala langa mai nei. Ia maria e mai eni tūlanga whaale tonu. Ala wa Tuilaepa la wa tala na whai. Le fono ua I lunga le Facebook. Wa tatau I a foi I tangata tuanai. Sa le imoa ma le au waa. Na o amatua I lunga po iei se sa marianga le lei o se lo ia. E tu la imo nai a inga nei. Ona o manino ala tu la fono. Wa tu o mai le whamasi nei o ASEA. E le I Faapea mai le ala tu la fono. Tu atu le whamasi na. Ma avatu lo le pule le fetau I wha le mawhau le nei ia le au ia a whenga. E o e ta sua ASEA le livelihood o mea to sa tua iai a inga nei. Le se me whapenana mai e whai unga whamsinonga. Mea la le tula I mai ai le whau le anga. Pule tutu. Lawa manino tula fono ese nei a inga nei. Tu o le taimi a inga. Se whetutu nai. Po o whea wa sa ili se meo iai. A tonu maua le me e tu e a foi. E mwhaina masi iai. Na whaile o le fufuanga I lato me tuto. Wa e te tawana ta pena lelei. Wa e po o whele me la a whaamatu iai. E o atu toi whaanga iai. E tanga ai. Leini me tuto ua sua le masini. Whaatama ia uma. Wa ova le mawhawhau ia. E te le tio fo ila I nisi o tupulanga ni au a inga o nai tangata nei. Pe a o I ele loto tinga. E paule mea iai. O whainga ia wa whai e a whenga. O whainga e sa ili ele toto msaa. On me moni rava. Moni. Na ele interview le sita mana o wharongo longo ai. E whai atu e taro sanga I si tu mai masini e sua e se langa roa pu ni tia awala. O awala latu. E saura tali. E saura pe o le sifi polane me mana o iai. E se
pe a mai fa le tau o le tali. Pe fa Le tamaleanga. io fa pena Mai sei foi la tangata le foi e a fia I le melia. Le ula lea fai nei lea mio lea. Wa tutusa I mamaulolo. Le li le o tali wila. Wa na ye nisi sa Faapea mo te ofo fai ngā malo. Ave o nei masini fai nei ngā luenga. Le nā no tali atu le ai I tau malama lama. E le o ni masini ale malo le tasuai mea nei. O masini a tangata leo o tali wila. Ulia. Le yela na pisinisi le o masini o ulia, that's the one. O masini la a tali ulia le suai mea nei. Wa yela na pito I a whenga. O mela na le na whaila utala. O manino le ala tu la fono watu umale whamasina e tā pena e se ai nei a inga nei. E le I Faapea mai le whai unga tu la fono. O loa whenga ta whili sau mo ta sua whaaleanga me ne ai se a wala whapina. A le al mele o whai. Tu sa la le so tu la fono I fo ilai I a whenga tu langa lea. Langa e monio la ta whanua. O le whamasina le I umal whamasina. Se ilonga umal whamasina. Na watu lolo la tau e pu dos umai lalo mea. Al mele tu la mei nei. Le wo e whailinga luenga le mawhau. Ia e paula tu langa iai. E na o le vevesi le me tu la mai. Ia. Be ono fai atu Tupa'i e le o ta tia tu la fono ia la tu e vai tu la fono. E pe o le anga feso o tai, o le va feso o tai le leo tangata ia tupu file mu. Ia sao upu ia tolu o lea, ia fui tolu le tu la fono, le fa kerisiano. Ma le anga no. O fea na o fua mai ei me I tua inga whainga I u whaia. Momo I o roto I sieli na puela na video. E pe whaia masai whaperi e ukale lava o sai. Ai whetā mo ia siona tali au toto. E mamalo na mawhau. E leo I lor ta matiti lea mea e vevesi ai. Yon mea. Sa mai e se tangata ia le video. Faapea ina ua o atu lo masini ia whaile ngā luenga le nei. Sa mala au tangata ngei le ofisa leo mo se sosoani. Na iele tangata na wala au lo le newspaper e o atu e whai ma pine wha mau o le mawhau le whai. Aila sa po e tangata newspaper ata. Iei fo ma se tangata la fo e tua ia malam telefoni. Ai wo atu la waianga ia no atu sua mea. O atu whao telefoni ma mea ma whaisani I te puingiata. Le langa fesili le siteine. Ai sea, o le poe le ata o le whaamaonianga o le alofa le wata whaia. Ai sa wale li I whao. Le lana alu la le teine o talo sanga I le si leo leo. O mea tō tino ia le company whainuspepa. E le se fe au tangata ia atu e la te lote ia I mea ia wai mōlia e la tau tu la fono. Le lana alu leo iai. Na toi whaafo I mai e telefoni. Telefoni nā lala iai iata mea ia sa o ta sua. Sa tali e se tina Faapea. E ape atou alolofa. La mela asu ai fatalia mātou mata pena e se ma. Ai wha mai le ai tango e se menge wa kupo le. Vai o le alofa. Ia. O pela o iai le whaipule le taimi lea. Sa ta taulo e le whaipule na sauloa tu Faapea ia. O le tūlanga le la iai. E mwhai e nā kututu na I manai tangata nei. A walafi whaipule. E tu mai tangata nei. La to te whaatama ia le tauti ngā o nei a inga nei. Lea Tupa'i sautango a tātu le mele na e la fomone me e tia. Wā. Le arta. Faapea alo ai fai kunga tu la fono. Maua besi da fia Samoa mara ku Atua. O senga ia
anu nunga so Resia me fie ka wa pleonga onga la no wa ka afi me onga o pure fai so Faapea mau lolo mole mo fo le ala ke fie ka wa ku ese de ma fa fa wa de amo ma fa kuma ta to si sila ma se ko fo de pa ira ai ni sa ngal fere ai o maki de lu afi lu fu dolu no fai kuma fai nga ngu po fai nga ngu ya lo ia fa tu la fondo o de kali wa mai o fenga de nu ma vai na kasi foi fenga de lua fai dinga kasi teu fonte tá fai ngalo pensar Ola ngona mai Tupa'i. na tule o le tele sama malu nei tanto wa sia ko ga mano wa mai de tu ala o disa ya no ha usino chega wa tuna faleina de nei ma fa aso fua ena tanto joe wa ya wa mai de au mai de tu foi o tanga no Vale, ai. Fina valo de tu, mai tu ale. Me ai fate u fire no la foi e tu a per male su. Ora me na fate i ai no fa i ku ma fa no ma wa mai. Ono sawa i Faapea. Fo i a fenga i o singa no e tasi. Te ma. Ne ala ke fie ka waku. Ese de ma fa u fa wa de amo ma fa kuma. Dato si sila mai. Se ko fo de pa ira ai ni sa ngal fere ai. O maki de lu afi lu fu dolu no fai ko fai nga ngu po fai nga ngu ya lo ia pa tu la fondo o de kari wa mai o fenga de nu ma vai. Mai kasi foi fenga de tua. Ya, le na Tupa'i. Haftai mo le sen mai ngole le o kako malama le ia ele ngata ele o se fai pule nga ki whakapuinga se file mu songa ku malo ele whaalongo langa tau e o foi tonu rona nuu mana na fioanga ina nei Faapea mai Samoa o tā whatu e langa le winga ia o tātou tiu te mawhai wa Tupa'i ia whai tātou e a watu se fe a wola ilo tātou atunuu ina ia ASEA langa lae e sapia Samoa ia enjoy le Kerisimasi, enjoy le tausanga fau. Ai o na Samoa. O le whangatale nā. Se i whai fo i pia Faapea. Na ni tau le lea umale ia a inga ia le a ASEA. Ia e whangata o nei a inga iei ia mātua ma whanau. Ai mai se ia o le taimi o Kerisimasi o lo sangi nei tamaiti. E iei nei alu toto. Lātou te le o amana ia pe lātou te understand ele tūlanga le watula i mai. Ia o le ale nei mata atu anai a inga wata sua atu o sua. E se le whaingata le o le tau tīngā mai le fia tau sanga o tau wati na ia ele nei. Ia ale ua o le tūlanga. Pe lo wa whanonoanga nā. Wa iai wata atia tu la fono. Wa tu mai masina. Ia le lei. Ta atia la wa whaile tu la fono le. Tu mai masina e se nei a inga. Ele iai se manga o le tu la fono. E o e whaatama ia mea toto. Ma mea toto mo tangata nei i oi. Ia, pao la ta whanga le sa watu. A o iai ni lo ia sa Mariana ngalei. Ia lo whangia nei tangata le nei. Langa ta tau na mo lia tu la fono tu langa nei. That's willful damage. O whaaleanga fua mea e lei Faapea la wang no nofo nei ainga. E se sala whaaleanga pia Faapea. Wa uma le whama sina lentu mai. Ai foi e polo ina mai nei ainga nei e te ina ainga nei leo esi. Yo ina la le lato e lole pu dausa lato e whailanga ngā langa wenga leo sua esi. Ia artanga i tu langa le iai nei. Tupa'i, le tatana no i mea ia. Sila to toa i le taimi o le whainga pālota le na umatu nei. Lea na tatara no mo lo te mantua tatara no fo i le le sapu le nuu i lea fo i. Le sapu le nuu i safata non safata i faleata tolu. Le na fiu le JPP e sau faseng. Ai emo ane
O lea ua tutu mai ma Tuilaepa. Ua whaamasino Samoa lea, o whanua mswafa. Fiso o tai mai loa lea ma le li lea sa whamuina lea sa whaiwhi au. Opa. Eoe. So mai saua ma le whaiwhi au me i me le whaiwhi au. Le ai mani tofi whaiwhi au a sau whai whamasino Samoa. Uma whamasino Samoa whamuina. Ioe. Le tau tilo uma whafso o tai mea nei. Atu te lola le si Tasi la le si whamasino Samoa na le wai tonu. E Masani le ia tau le li. Tangata le soafa ia leu o lona soafa mataina o leu. A lani ulia o le uso o tiali. Na tatuwa ai le tamwhai wheso o tai mea nei. Tūla i mai loa malerile o ai foi. Maulolo. Na tatuwa ai le ata le tau te tilo e so le, tau te le Vale uma Vale. Tau te mata toto alawa i mea. E fai tau male manino. O mea na le no waru sa o to ina lo Tuilaepa. O te le mai mawalo taimi isi a mautangata. O I tonu le mata o le afi. O to ina lea. O anga mea uma e fai. Lea ua ngangana i tangata nei. Ua winga maanga i tangata nei. O lato o sifi o pule o le atunu. E te taula na fai se fainga a Samoa I to ina lea. Mai mau fuerte mi tau te o fua tau ua I fua isi tatu tarano I ai. Tasi ar tangata e focus I ar taranoa. Tangata le langa e o fua le ulia construction. Lea ua mawatala. O tangata o le HRPP. Ele sena Ia, tauna e malama wa nga lue tu nga lue nga ia. Sao le. ele sena o le tele o le afaina o le conflict of interest. Yeah. I le li o le Taunu'u e muli nei se tia le Afioga le plestene to fingo plestene fanua maswafa a wa leva na ye Taunu'u ia le tulaga le nei ua pe so solo fa papala le so solo o le conflict of interest nei wa mono atu ainga pe ona saunoa le Afioga ia muipola ma minsta o tinama tamaitai o komiti ia whaawai ma le whai nei. E le Faapea e mongo ma iai lo cousin o lo sister o lo auntie o lo uncle. Le ai e amai tangata e anga waa. Amai tangata e anga waa la to te whaatino ina le poloketi. Faapea na fola te tonu so se mtanga luengan malo. E le mono atu ai o tātou ainga. Ai watu tangata nei ngā le nofo ma maua tupe a taxpayers nei. Ai ele o iai se anga va e whaatino inga luenga nei. Love si sa o tala Tupa'i awe. Whai o oe le si one of those people. Lea wa vatu e le whai ngā. O hani la ngona e tupu ina I ati oe. Se me se la ngona moni lava from you yourself. Pe Faapea o oe le ua tupu e le whaturai ese. A Faapea o hau Faapea inga o alo te nofo I le awa auta. Ai o mai e sua Faapea o te le manofo. Pe ona o le fo ilana awato e la ua ufola sanga I lunga le social media. I nai a inga ia wa ele afianga. Ona o le tango lima pe a Faapea le tūlanga tautupe. O sa ili le ala tulafono. Langa I ai fo le lato right. E defend ai o lato meto tino. O lato meto tino wa whaaleanga ina. Pe ona usa whai atu o te tūmalosi ua Taunu'u le ala tulafono. Le la ua manino a mai tulafono. Tu o mai le whaamasina o ASEA. O le taimi le nā tā pena a inga. Ai le I Faapea mai le tulafono. Whaaleanga mea. Ia o loa tasua le eise whai unga tulafono. Le manino masao tulafono. O le mea le tula I mai I. Ua whai le pule fia pule. A le whai pule mani tangata o le tūmalo. O a Faapea o au. O te saili le a wala tulafono. Me ngata I tulafono. Ia. A whaafafonga mai nisio o nai a inga nei na iele a fianga. Sa ili a leo ni lo ia o lo ia le ofisa o sulufa inga.
Yeah. O ia le officer le ombudsman. Yeah. O ia ina wa ina mawhaina tau sulu ia Mosef Sosoani. Tupa'i, le ala la utala noa tu ia te oi lesi pito tu la fono. Le ala so finangalo Faapea oi e au ngarta tala noa e whalongolongo mai foi a inga o lo afie meia. A Faapea la oi le te fafo o eka ia whatuna ina fitu se lau lua se furu maritolu. 723 acres. Acres wa umana ave i oi whatuna whanoina male o oila. You are one of them, o lete nofo whaasol turafono, ele i whafo atu o fitu se lauru o tolu. Lela ua watu whainga ia te oe, ta pena o mea rese. E te manatu e whina wina turafono, po le a i oe ina lor turafono, a te mo o mia te fisosoani, i le vaha fiso o tai, i te peila o le ofisa o fiso whainga, i manisi tuna, la so utaufi. A Faapea o ulu tai i eka nei lo Faapea le o whamatu o le tūla. O te fia i loa mua ia inga o tulafono. Ona o te fsiringia, teimi whailale nei a, o le o fsiringia. Tasi iwa li malua. Fea le tele o au ngā whaipulea a le tumalo lea. Saul tasi iwa on tasi, teimi nafta o whanau. O fea o iei whaipule whai i langi fo launga a le tumalo lea. Toi Saul tasi iwa tolu. Ua onos fulu nei tau sanga ta atia whai unga nei. E le i lo tea lava e whaipule ua whai i langi fo launga a i tumalo nei. A o lea nana tūla i mai lava o maulolo. Langa aloa. Peilana e sau noa i whesota inga nei wa connect uma ia vaenga nei. Ia o te whesilingi ai lai au. O te fia wha maunia. I will dig deeper. And at the same time, okay, dig deeper ai. O te fia maua se file mu fo i loto. O te loto ti ngā ele fio tausanga o no fo i whaato ale ele tangu wa pe o le atu langa sa iai maana ese le maanai o le launga tasi o le mea sa ese tangata Faapea mai ia mautausanga e sa le se awala sa vali le mea ai ese le afo le maa and all this ia Faafetai nei a inga wan lato no fo ia wa te lele swinga wa e tilo sa o tai le sami u matoa i loa o le tulanga nei pe Faapea wau o te taliaina le mainga o tulafono. Ai at the same time, o te sa ili le awala, ai se ana le iai se fuafuanga i le onos fulutausanga a lefto asa ili nei. Ia, ding, o le iai le conflict of interest, te le awala mwhaina na o iai nei ainga nei e sa ili e se fsosoani. Pena sau noa le fio ngal plestene o whanuma swafa. Yeah. E le o te mawhaina liuliuina ia le ia whai unga. Tino nai, e di ima. Io ai o le tūlanga iei e mawhai lava o na o e whesaha ngā ia li i mwhai pule o i tū malo nei. Ia tanga ila iai, ua wailunga o ea ia whaasalalau ngā maulolo. Ai le o se whaasalalau ngā fo ila Faapea maua e se file mu. Na o le whaasalalau ngā ia lea la o whaasalalau Faapea mai e le toi fo ilo nei tū malo langa ua toto masaa. Ia iai ni vevesi na tupu mai. E le i Faapea a mea ua maliu sesi ua masaa se toto no this. Mai le 5 lua o no tasi o mai le so. Le lua atu o le sili Tupa'i. O le toto la wai le ua masaa. A whala tūlanga tonu ana e te loa ai e le tausia se file mu i nei wha upunga wala lafo maulolo. Manuia. Tūlanga na iai. If that was me, I'll dig deeper. E o te sa ili foi au ia ia maua sa file mu. Pela nai a inga ia. Ai ui le olo iai le official sulfa inga. E mawhaina sulufa i lato mose lato sosoani. Ale ngata foi la ina. Ia olo o iai fo ia tūlanga o whanua le malo pe a Faapea o le alawa tūlanga iai. E mawhaina lato savalia ia awala ngā o le ofisa sulfa inga sa ili le afoi. Le tato whainga malo po ani whanua mo nai tangata nei e whaien lisi ai ia wha mautu iai o lato a inga. Manuia.
Mana tua fo I songi. Nai a inga ua levanga la ko developinga I songi. Tanu le whatau fusi, tanu, a tua toi tatero I le tapi pitu le pa tutuli e sena ia. Pau le me tau tarwhengai, le ana ave I uta I whale lau niu, but still, o le nuu na wha ma ite, ma wha le leia, o le nuu tū taulanga. E convince I vaenga uma o le taulanga. I le whewa I tangata o le, ala wa ave I tua I whale lau niu. But le la ua maua sina, ai le tatawana whaia I tūlanga Faapea. Le la ua pe o le tua I ngā lifestyle lava lea. Le ua toi tangata ia. Le ua latu tilo po le ale a unga I le LTRAO8. Ai whato pe tope whainga ia. A o le I whaia se whainga malo I le LTRAO8. Fo e nofo ma e toe titilo le si Tuilaepa. Na Taunu'u loa le lua vai tolu te tonu o whainga malo le vai e nei. Le wa te ia walangalanga nei mea I whanua o whenga ma. Ona o le a, le wai ele lua vai tolu. E mawhai ai ona toe li liu le tūla whono. I mai se la le vaenga leo le LTRA. Ia. Mana ia. E le Faapea Tupa'i o le tātaranoanga o tā tutu se Afipo le ha. Le ai e ta te whamaite I mea o ngā. Le anga ua o ia e tūfua le la o ia. O ia ta ngata o le tunu. Ai le tasi se Afioga. Le vi, tuanai, le awa. Ne awa. Eoi. Mai o te tautino atu o siana toe mea le toe tūlai lea o tuanai le si nuu na tele la na palota. Ele palota iai I le I fai pule le tūlai mai nei. Wo walu ai wa whaatolu no drive ai I le mele wa le iai nei nei a inga ia wa ASEA. Ona sa mata woso mai uta I ale sa uta ma uta I le sa ilinga o whanua I nā. Ai mata woso mai ela I ale au ma auta. Le sau tau tonu mai al manga tolu le tau ia salapi nati. Langa le me ese le mānei o le launga tasi umole. Tele le to anga o a inga ma o le ai umani mea E langona le loto whanonoa le longa le loto momomo I nai a inga tau ti ngā. Le o le tūlanga ia a tonu e le tūla foina le tua. E iai fo se tali o se taini mulmuli. Ia Tupa'i e fōlinga mai langa o mea umai e wheso o tai ia ma le pripe le $2,000 nga avi leo. A o le tūlai mai fo ila leo. Pi whapito tasi ia le sava vali leo. I le Afioga. Ai pe e whasiusi umata le vai leo. Ia le vi ma nu ia pe la so finanga. A foi la le na filingia e tangata ia le komesina leo. Po le ala sana tala I le tūlanga le walu whamaonia. Langa lenga po e tangata le video. Le wa whamaonia sa whai lea fon. Sa fua I le tupe. Ai Faapea mai le komesina leo. Ia o tatou o tū maanga wha Samoa. O aula lena o tali atu to Singapore sa whai. Since when wa whaonga ai ele matanga luenga o leo. Leanga I whanua la lea e tali tupe mai tangata. Ele I ese tūlanga whapena o le tūlanga le ianga I whanua I uta I whai ngā nuu. Ele Afia I te tonu matanga luenga ele tūlanga lea. O lela atau ASEA. Ia lala adia e mai ela le bribe. Ia o lala le meo ie. O le wala to solia fo inisi vaenga o tulafono. E tele vaenga o tulafono o soli e vaenga lea. Ioi. Ina e tau mua o le whaaleanga o mea to o mea to tino. A inga, le ei se whai ungo se whamasinonga, a mea to teo e tasua mwhaaleanga mea. Le ei se whai ungo whapena. That is the last option. Pe a tā le wha wale whainga ia te lo mea nei. Tā le wha le aso muli. Le tūla e wha le aso muli nei. Ai tau te le tūla I ese. These are the consequences.
Le la ato le sua. E atu langa le mai le ato se fia ni aso o le fai mal fam sinonga. Ai wa o te fatu saina le la tal sa o tuala tala le Tuilaepa. O te fatu saina le ia se senga mal mele sa tupule le fionga ia lio. Tu mai le full waso. E fai atuala na molma. Ele ato full waso a wasa wa termination. Faapea uman melo tula ina ainga nei. Tu mai le whamasina. Ele iai vai aso le whamasina le nei. A wo atu lo e suam whatama ia le tele te ma ainga o nei ainga nei. Te loa tupai. Te le lopo le ale whai tau tangata i lau Polokalame, marita Polokalame te imita tanu ai. Ai piono whai atu. E le mai mauina so te mi o te tala noa i seisi a tangata. ASEA. Langa atatuwa ai tino ai de attitude o i mea nei o winga o tangata ma te whaakomenisi na whai mea uma. E tasi a tangata sa mai winga ia. Le mea lea. E le lei a tate o te le popole. Tate a nga i pe i mea ia. Ina ia malama le Taunu'u i winga ia. E tilo foi la le department o leo. E fōringa mai le department o leo. Ua lewa na pou tangata o a inga i lunga o tūlanga maurunga. E iai mea ia whai pui mai le mwhai ansi se rupulea. E iai a mea ia, mantua foi le ave vese le oti o le whai pule, o le minsta. E le o longa o na nofo le lei le Taunu'u le maliu o le minsta lea. Palasi mai lo i vasenga o leo. Le lava o tatu matawina ma me tate pai muri le sa ilinga o lo faine ia Samuelu. A le tate mata tam fai feso o tai le paso lea. Ina ia malama le Taunu'u. I le tāua le vai i le official o ASEA leo. O le ale me ua mafuaina tau mawhai leo e pui tangata ni iro toi tura i mai le malo. Na sufina ngano. O le whanoanoanga le nā so se Taunu'u whaantemokalasi lama. O ai le whainga malo e tūlai mai. You support the government of the day. Regardless o amena tutupu i le previous and former administration, a le whainga malo tūlai mai. That's it. You drop everything and you sit on a new seat. You support the government of the day. Whatatainga whaila utala. Le wa umal whainga pālota mātou nei New Zealand. Ia o mātou, personally, o te langolangoina le whainga māloa le Labour. But nā o mātou ia tangata whainga luenga mālo. E le mawhaina mātou choose i te tonu ngā luenga. Lela ua mawai atu le Labour ua whaia ina le Labour e tula i male national. Le 3 coalition na le wa iai nei. Ia, no matter mātou tele o fie tele o policies ma mea wa au mai o lo i tele e lea whai no tangata Pasifika. But we have no choice. We just want to drop everything and we support the government of the day. Whapina fo ila tūlanga le iai e tato whainga malo i Samoa. Ai te wa avea le tele o tausanga o tula i mai le Afioga Tuilaepa malana whainga malo. Ia iai ni awala le fetau i fo isa sa weird telo mea sa whai. Wa muri ta e ia nei tangata wa manatu i whaala tau o le sa o leo o awala la tau tua. Lepe wa whinga tai tangata na tau sa o la tau wala. Wa le mawhaina o sa o o pipi o atua ia Faapea. Ia. Leana se tate fefe, tate le fefe, tate musu le mea fu lele i Faapea mai o ta ore tutu wafi ta Polokalame au te whai atu ele ai. E au malama. Le avasa o ta langona. O le whaali sa o ta ua langona. Mea o lo tutupu i Samoa. E mana tua fo e ese interpretation na tangata. Le hala o ta ua le e whetu na i o ta langona i lungo le lintio. Ina iei fo ina inis tangata le o malama o lo whaafonga mai. Ai pe o le whaatata noana o Polokalame lea. Lo o maua i e lātou ia le malama. E mwhai fo in lātou na lātou lo ia o le sa o ngā lea o lea. Ai leo whape o tā mai
e tā te tutuafi, tā te whaamasino, tā te whaaloia, e tā te whaasino 5 points le finga ia pai mala whai. Ia, Manuia, o le tele, Faafetai. Tupa'i o le a saulagona. Langa pe o tau tala tu mai le mta upu ia Samuelu ma to whawhine o rosa ili nei. I mta upu ia nai ainga ia. I nai e me te tolu o fio anga. O le ase au te lenga o le tōwhina ngalo e whesoa soani ai i le Taunu'u e maise nei e fio anga ua afia. Le ase ufina ngalo fia ngai ma le pule sawa le ua whai e le whai pule ma ni nai tangata e leo tangata uma. E leo tangata uma wa fianga. Ni nai tangata to ai titi lava. Ia, pea nau whai. Pea nau whai Tuilaepa le ufta a matata Polokalame. O le langona whaanonoa, o lo o manino lava le au mainga o tulafono. Le o tu ua wanoa mai. Ana i loa e le Afioga le Palestine ma le mamalo o whaamisinonga whanua maswafa. E whaatope lau le whainga o le lato whaiunga. E tu mai na Tasi masina. A lo o whetutu na i lato. Ua tā le Kerisimasi tu utaini a wanoa i ainga. Le lau tu mai ei le whamasina. A o le male o te langona taimi nei. A tonu ua iai ni so ta inga ua malama fo ia le malu o li imfamsino o tūlanga le watupu. E te tauna lato titilo e se awala e fo ia whawhitauli le nei. Ona e le oni a ngelu tele o tangata o nei a inga. E o tūlanga na iai. E langona e momomo e o ia ta ite te le tau iai. Ta te le tau sesu. Ai langona lota momomo lota loto. E tu oe i whate te inga pe whape o oile te no fuai. Ai o atu peo le a e sulu iai. Ia peo no whai atu. A whaafonga mai le to o tele o nei a inga o lo iai le afianga. O te tantonu foi. O nisi foi o alo po ni tau a inga o nei a inga ia wafia. Iai foi nisi o ro la tau a inga o whai ngā luenga leini ngā luenga mawalunga malo. E mawhai fo na lato sa ili iai ni sosoani. A o lo iai le ofisa au tuo, le ofisa o le ombudsman, o le ofisa o sulfa inga nai mulingu, e mawhai na lato sulu iai. E whai e inale lato tangi ma ilo ai, ma ave lato mta upu malo, langa e le fetau i le mele wa whai, ua lato whaatama ia. A manatua, e ele tangata Faapea mai, ta i le alo lofa, o le sa i ele wha moenga, o fuo whatoanga nei, a wa ili a whanau i le masina fou. A le o mai, e te lea la le a fo i le sosoani e tauna maua nei tangata nei. O me la nei, sa ta tau lava i le fionga whaipule, o na whetu nai, au ale a mai le 5 malosi le Faapea o whaipule, na whai ele o le pule malosi. Ia ai e ei awala tu la fono. Manei, pa te Tupa'i. Tā toe wā aila i le si tū Tupa'i me fōle le e a pe a whaatupe o ainga umanei. Whaatupe o male a whainga o le damages le o whai. Whaatupe uma po le ale whainga o tupe tū u whaatasi na aveloi. A le mawhailo ana tutongi mai. O le te lera na o le whainga. La suwhinga. Ia ulanga ia o tele mana tau e au ili le tūlanga wai a olo i na o le ofisa sofa inga. Ia o ina lae sa ili umai po le ale tele o le afianga o ame uma na whaaleanga ina, na whaatamba ia no this, then they exchange the value o tupe mene. A whaila le mwhaina tatongi mai lae la tau nei na whaianga luenga. Ia o tangata tangi loa. A maila le ele na matau nofo ai no tele awale mfanso son yang ia a tulanga na pe no fa te lo ta oni lo ia lo ta oni fa masino a o se awala o leta te fa tatano ai ina ia mau ai se so soani mo nai ai nga ni wo ele afianga ia ele ngata fu da lena o tu no palangi ni ta tu te nofo e ta u tele la ngona o tio tangata o le feelings hurt o tangata. E whai tawina fo neme o whamusinonga. Fa tuala tala Tuilaepa whataita inga I le peani ma le vātu tausanga. O le tūlanga o le lauta ua pelo na swafu wa umana
o sui tu le ngole o tamari ile le sa yele o so fa inga tele ale sa fai ala te ye tonu le marketi le sa valalo le na so fa yele o leo wrongfully ala mena tupu na mato se wa pe wa ta vai ya ta tifanga la tala moni la va pe wa va ai ya ta tifanga nei le pata tu o putso se vai fa pe la mato po la mo tu amatu o le sau o le solo leo ia ma u penga mafanga nei rifle umi ia o le falo lo la sitama o la na falo lo le market e fe unga i lunga le falo lo ia tala wa tau ai solo me to tono le langa ino le falo lo la almeno ia ma lor tama nai ua fai le famasi nai una sulu tama ele ombudsman le official sulfainga o inana sulu ia le tama le lana maua mai ele malo tama e over le miliona le tupe na totongi le official leo il tama le e fola no fai atu ona o le tulafono ai lo sa o lava le faatatianga o tulafono tu o vano i famasina ai ona ua solia la tulafono le lato faatama ia o mea to tino mea to toa tangata nei. So if these people will value in cash value ia mea nei faatama ia o ai o le faatonunga ai na faatonu ai ia masini nei e sua ma faatama ia o le tangata na vere faatonunga ia o ia pa u ia ila le o mea nei manai Tupa'i o le mea tāua ia sulu tu fo i lem tanga luenga o tu mau le fa maoni o tanga luenga lea i le sulu fa inga tanga talanga o la tu sua fa lea o le la tu sua fa lea o le official sulu fa inga ia sulu fa ia tu tanga ta fia ola o le atu o ne pe o tu ranga le le official leo martipan man leo e sulu watu tanga te fia ola ia e fa sanga mai matua fai tanga te fia ola pe o le popolenga na ia ta whanga ia nisi mea wa e soso ele mawhawhau i mea o tutuku i Samoa. A mai se tātala fia. A mai se tātala fia ia. A le tala fia. O lea wa o telo mantua tātou mai tamaiti a mai se ia tamaiti maua le mai o le fatu lena whai e abeanga initia. Le wa a mai le whamanianga le ofiso o le minsta o whan maima soifo malolo ina. O le la wha abeanga i fiti. O le la abe i fiti te lu tato whana witi. E le na le lua, e tasi ma le afa le lua i tu lale ma mau o le alo le valele i o intia. Na me se fulu mon tupu i tu la. Ia se fianga le na o le a whaingo fie na avea ia nai whana witi nei. Tu sa lato o se fulu tasi lea ua pasia mai le official palamene. To se fulu tasi lato le la a ave le la wa approve e ave overseas for treatment. Yeah. Peo se tala fia na wale sa e fo se whaitionga Faapea o se te atali wa levana tu le ngoa le lisi. This, but there are conditions. E le Faapea na a mai wa mai osolo ia ava noa ia specialist ia for mai e ofa tasi male mai le nei wa mantua ese conditions ma walunga le alo le valele ia e le mafaina mana valele ia ia tangata faapitoa la to te fitoi ma to inga tu langa ne va ingo mai e le Faapea na mai ia Faapea mai e lele le sitala fia ia le fionga ia so alo kuresa le foto appoint o le CEO. This is the third term na fionga ia so alo le for le Samoa Port Authorities. Yeah, well done so alo mana ele momolinga lua fa maoni ele alai wa vei o ia le foto fai mapulo le o le taimi nei lo fa maoni mai Samoa wa o le malo o fa tasi le United Nation o le la ma faina so swani anga le minsta o tinama tama taima anga so tai ina ia file development mo wala ia tato stakeholders
technology support a Wale Commonwealth meeting le fai Samoa. Nice. Ia Manuia le sosoani wa te le tapen penanga so tato wa Taunu'u I Samoa a Wale tali ngā mālo lea. Ia o le si tūlanga le iai, ia paula le tūlanga le iai nei, ia o te tala whanonoa mai mai nā le tau tūlangi mai takou mai I Washington, se tamaita I Samoa lea na wa maliu mai I nā, ia whanonoa to a fitu na yo na alo la iti ia ale ua po li I maua me se tala po le ase update o le maliu o stina. Ia fia foi loa le foi le share dividends a le nupi fale talaina le masina fou ia se me le lei ona o se sosoani malo si foi tele nai ainga ia mai se fana witi taimi a enga wa onga mana ia fole fai unga le wa mai le famsino sili ona o se tūlanga o se tangata landlord Faapea sa ye se lisi la sa fai e no fututongi e tangata le e se fulu tausanga ia ma fatulanga mai le tau o le rent valu se lau a no fola tangata nei mas fulu tausanga a le ala le I atoa le ono e tausanga taluna no foile tangata nei a wasi ila le landlord le rent a si ila a te ena la tangata le no foi ona li atoa se fulu tausanga o le tutuunga le iai o se fulu tausanga fto ato e whaile o se iloilonga. E nana uma tu se mua si ai whaaso muli fto alongo o le landlord ia le tenant. Ia ai te ena le tenant. Ai to e latu le tenant. Wa sui mai le landlord ia loka. Wa tutui mai apa po loka ai le gate mea uma. Ia lela na ave el famsinonga. Lela ora mai loeli el famsin sili. We ordered the landlord not to obstruct the tenant. E toi fa foi uma ia ki o le fale, me uma toi foi le tenant. A le a ta tia lam ta upu tono famsinonga. Ia le mele lei o ala tu la fono e le Faapea na landlord o ia la tu lo ia faile me mana oi. Pe wala tu langa le tu la I mai ia le awama mea. Le Faapea wa mai le fai unga famsinonga o atu loa le tu le Faapea wa award e whanua o atu loa to fai me mana oi le ai. Ia ia la tu la fono whamaria mua la tu la fono. Ia e pau a si a foi. Ni news o te langona o le mea te tau na whai o le awala sa o te tau na whai ai. Ai e to tele fo ila to o le ai le a whaina. Mana tua fo le merging o le health ma le officer soifu malolo ina. Le wa fia tau sanga o fe masai. Bal foanga I le tu ye lua. Le lafto a merge ina ua tu la I mel whainga malo ni. Fo ni. E atu whainga malo. Wa levanga merge. E nga merge mea ta atia lo Faapea. Le sa tele le tatongi 4 miliona tatongi wa tawhili sa ngoa lava tangata a fies fulua na over sa claim umam tatongi ia le la na fitutu na ia le CEO o le officer soifu malolo ina malminsta le la ia la tu lango le a file reshuffle tau sang Faapea aulia ona o le a tu langa whaanga le la analyze law ia vanoa nei ina ia ele Faapea e tasi le avanoa. A le la ese le avanoa mo le si vaenga ese le a le wa merge tu fatasi. Le la tam fai e fai le reshuffle. Ia langona lava la fo e fa Manuia mai le Afioga le a fo e CEO o le ofisa soifu maloloina. O le aiaini a afianga but ele o ni mea o le afianga nei ona sa le tatau wana merge loa tatia. Sa tatau lona merge tia lo ala fua e fai ai ia a o tau na fai lela o tu lai whainga malo la o fai la tau le me te tau na fai ia tu langa na o te longa ma o tau sang fau e le lopo Afiatonu ia malene tala muli la lea ia au ia ia o le suenga whaatapito la lea o le suenga la lea o Sam ia o Fawena o Marie ia Masivai Tonu. o le ua so e whatapito, wa sau le Fasa lima. Nea e to lima.
Ua su e whatapita mai tangata nei. Ma a mai le whasalaunga, lawa o vai e lunga Facebook a lo fiso leo leo. Ma a mai le whasalaunga le tio Samoa mai a tipi au tanga vai em Faapea mai. Ua a mai le whasalaunga le ntanga luenga malo. O se soli ngā tu la fono i nisi la tau te wha la fina. Ai, o le mela lawa a mai, o le soli tu la fono i le mamalo le atunu, fōlinga mai whaafefe. Ai, tanga i fo iei, mtua Faapea mai. Ai, le o mawhaina whamanino mai. A o le ale soli ngā tu la fono ua solia la tau nei soe. Ia ua tanga ila i e tūlanga, le mele le tūla i mai. Tupa'i. Avele tala i le malo le atunu o se soli ngā tu la fono pe a Faapea o e wha ala fina tangata nei. A o le ala le soli ngā tu la fono matu i a tangata nei ua whai, ua leina a mai le warning Faapea i le atunu. Tupa'i. E le headline an observer na no vai atu iai. Between the lines. Ai sau e whai mai Faapea Faafetai ai, Faapea mai le latu tala, good work by the boys and girls in blue. Overnight accommodation with free of charge. Io o le Faapea mai o latu si ia lunga ngalu ngata mai tai ma leo ali im tamai tai leo. I le ngalu lue fi tau le ngalu le sa i linga la le te whai mai ai. Te vai e ngalu lue whaatasi nusi pepa o leo o tūranga ese leo tūlai mai Tupa'i. Ua matua le loa Samoa wha matala nei tua i ngā whai. I le ngalo leo te mana tua le tala Tuilaepa i lana interview na whai ma Australia. Na whai mai leo Tuilaepa i le tiolea. No te i au whai umpare mia e tū mai te nye leo. Brenda. Toro papa. Whai mai Brenda ia tau. Loa mauar tama leo i er tama malonto urua. Ai fia ave whaaturolan tala fia ea. E ave New Zealand e whaalafi e New Zealand. E whaanofo langa o le mori mau o te po se eyewitness po lea. So nei mea i o leo te mana tua. E le o le fula na whaile tala Tuilaepa. E su e whaatapito mai tama lea. E mai ave loka. E sefe ina. Nei te ua la vea le purfana ala auli. Ta toftango fila Samoa. E feso o tai uma mea nei. Male sa ilinga le usa ili ai. O fea ni mea le lalo langi nei. Sore ta fio lai e whalongo iei leo le nei atu. Ile le tala fea ngai. O le su e whaalau tele Faapea nei. E leo ma whaasara lau lungo newspaper. E fesoa soa ni atu le atu nu. Isi nei tama i atu nu. O a wha ofisa leo ai uma le masina nei ai le Maua. Le ala se tala tatu inga luenga a leo masi tama i Samoa e tatau o na Maua i le aso e Tasi pe ruaso. Ia ole mena mai Tuilaepa. La whaafewhena whai mai e langona le matamuli, langona le masiasi. Ai whai tau, pēno whai atu sai, iai o te leta ua le ingoa. Sa le vaso le tēnei na masiasi ai, sesi fo o alo tātou atunu lo wai leo fiso leo. Ai te iai la Faapea mai, o ia te i, e tala no ai ia leo sinia. I mea o lo tutupu i Samoa. Ia e nofo la mai mawhau. Faapea tātou o lilo O lo matai tu atu fo ia leo mai fafo. Ona ole ti tilo lātou, ele o sao ala tu la fono o whaatu langa i te leo nei mea. Ia perfate ta inga la uta ua pele le afo tu langa o le case le fionga ia lio. Le mantuana a mai le tusi se fulu aso. Ai le ato le se fulu aso ato a mai mo terminate. Lele i ato se fulu aso. Lo o iai ala tu la fono tati ai nei mea. Ai Faafetai i le afo le keisi o lo tu la i mo lana fionga. Te le malamlama i ala tu la fono. Te mine o lo study uma i ala tu la fono le malo Samoa. Le ala tu la i mai ai. Le na fai e to le whaatanunga. E to remove ese le termination nei lunga o le fionga i alio.
Le la tula mai foi la tulanga nei man tauli o tulanga le yele afianga le Afioga yali ono le case level nei o Samuel wa. Te whaafonga tu nei atu nei malo ia mtangata nei le fo to su Sam o le fesili. What crime has he done? O le ale soli ngā tula fono wa whai Sam wa su e whatapito e whapea a wa a mai lase search warrant o tulanga le nā. Le na fisiringia mai e tangata yang le la. Wa iai lase search warrant mai le officer whamsinonga. E awatu ai sa ili ai Sam. Le se mea, ono lea, it's illegal le whainga le whai nei a wala. O le mea matautia le nā Tupa'i o leo tūlai mai le tātou atunu. E mana tua foi. E oni Faapea tātou I whafore, langa le tau te mata tūra whono nei atunu te tele. E le matu, I liko le whainga, o le si mea Tupa'i. O le ane mafua anga walai, all of a sudden, what makes the police make their final note to the public? Mo tangata uma, ia sa ili uma tangata uma. Ai sea ua whafose I ana, I se mea ua o atu I leo uma fuaina toi au mai malosi loa. Lako notice loa mai, ia fesoso ni atu le Taunu'u, e sa ili ia sa. Lale mea ua o atu I leo, I se mea ua pai atu leo, I se mea ua whamania leo, walaina au mai Faapea I a fui. Autu mai Faapea le lato. La sa ufinalo, la se, I se mea ua o atu I leo. I se si mori mau, ua nga ia tu leo mafua ile la tu tainga le. Mana tua Tuilaepa ina ua o confiscates le van. Le van mo le na o ave malmanatu o le van ala auli. Faapea le whauponga. O le moli mau fou le wasau. Faapea na wa ai tino ia. O le van na so aia ia le alo le ua maliu. O le van le iei uma ato tangata tau Vale fasi tua. Sa ili atu le van le na o abe. Asu atu pepa. E leo se van ala audi o loo. O le van le stala ia Vaaaoao. Uma nata vabe le oto fa fo ile le ta vale Vaaaoao. Te o confiscates mai le land cruiser ala audi. E mai foi. E le o iai le ngoa ala audi land cruiser. O loo I lato a inga mlana whanau. O la wa ula tali na fsili. Ele o la sa ili se ta vale. Olo they are really personal attack trying to pin la oli. Ele o fai sa o le suenga. Wa o le tala le Faapea o le moli mau le fato a come forward. O la le sta vale le lawa sue. Ele se sta vale atanga ye. O le eyewitness na batu le ata ma le telefoni ma le number plate. Le na Manuia o le CP Land Cruiser o lo le stala I lalo ia leala. Ia tūlai mai la nei mata upu nei mau mea uma tūlai mai. Na FCD lea. Lea la atele ina a Afiafi tangata e le iai se Afianga. Ona o lea. O le tau mawhai e Faalafi le mea moni. Faalafi tangata o lo iai le Talitonu. Ai tau unga I matua I le blame I tangata. Nai tangata le innocent. Ia, so le, e sa ola tatala, Ia, e so ele mawhau. So le, ia, o ane ia fai tū sa ilinga, au le sa le valasi le mea Tupa'i. E tele lo fiata wato le mafua anga le wa na wai mama fai. Ai o te manu la le wa ia tu langa I lungole. A o te lo le mafua anga le wa le ina lo fi Faapea le. Mamalo le tunu. E man e lo fiso malo. Man tofo e te lo ai ile le sao. E aber Fasa la launga. Fōlinga e faaleanga ai ile atunu o le toa lima le sa ili. O ni tangata ua tau salaina wa yeni ni crime matu ya wala to faya ma avele tau faafefe Faapea e ole sortu la fono ia ni tangata la to te faalafina faalafi la o tangata wa Manuia so linga tu la fono wa fasio tangata o ngaoi o whatever ai ele ai ni so tu la fono tangata ni na fai only they are eyewitness la falasa wa lungo le interview a tipi o tanga vaya Ua Faapea mai o se soli ngā tu la fono
ia lātou te whaalawhiina to a lima lea, ai e leo whaailoa mai o ani soli ngā tulafono na whai e lātou ia. Ia wa e lale sa o le nātulanga. Ia tai tonu foi. Tam te ala wa matai tū mai fo ia ni lo ia ma i to ai ngā mele le whai nei e leo. Tupa'i o le mele o te ofoi. O le a lava malea. O le kapeneta le final ta tau o na whaise whai unga o le komisina, ma le sui komisina, langa o le involve la swafa i mea ia. O le mea lau te Talitonu au iei, o ta tau a lewa ta tau na wha malo lo right away, le to o lua lea. Ioi. Pei o e mua tūlangana e Tuilaepa a tātou tanga i le tele fo i o isi CEO sa iei Afianga. Ioi. Ma veanga suspend. E suspend lava with their pay. Se I longa na matu mai ia na iloaila i o tūlanga me tau na whai. Ia a pangalia. Le o te lele Afianga nemta upo al nei lava toso whapautolo Faapea. Ia e peo na e sau noa o te tau le kapeneta. Ia pe wa alu loa le Polokalame ia le watu se whamanianga i tatou tamaitai palemia o lo i nei lava i New Zealand lana Afioga tamaitai palemia. Ona o le lava sa ili malosi a walon soifo maloloina. Ia se taimi taliu I Samoa le Afioga tamaitai palemia. Ia o te iloinga o inala ai pe o le a whaumi ei se tūlanga mai Samoa. Ona le o Atua le awa ai Samoa ia e maise le latu te tai. E Faapea na whaia se tūlanga ma oti, ma whai fo se tonu, ma whale lātou umar kapeneta, e mai se la, e mai se lava le mean star o whai o leo ma whapupui. Ia, manatu a lava I ta issues. Nanga leo ke vai atu ia oe te nofu ai oro nei e tūta whaonga nei te pianga I. Le ai, o lo useile o lo au te leto tōnu mon whale. Na wala au mai la ta whaonga le la. Ala tono te alfatu. Fatali la. Ia le la sa su e toi o ta ape o ta Polokalame. Wana oan le la le lua le uli. Ia le a whaina. Ia o le taimi e le fwele umalo Polokalame. Ia tongi rosi nga ipu whaate e le la wale ne fiafi. Ngā kōngu aso. Nga. Wala lawe le ki oni au ka kauwhi ngoka o ngā kai ka ni aso. A wale na umese to ia o e wa e hang over watu ai na tali mai. Ua whaalawe ani iri ki o au ka whaio no ta fia on the air fo ika ele. Anyways, tupa'i ta o lo tasu fo ta o le ta ASEA. O e se lo mimita ma lo fia le vai aso lente nei. Aso tonai a sa son forkisma. Sa ma o matiasi se tasi fo o mato suyo tato SSIG. Sa whaata o to lieno na ngase le Afioga le suplestene Atua, ta vita. Oh, kalo fai. Ai, o lela wa mafi se tai wa mamao le meno foi ia toa. Wa mafi se tai nei o le lava I vau. A te tangi telefoni o le nei e ita ia lau abta a vale wha mai tawhia. Se talinga ke fongi o le tau whai a kule mea was se I po ai. Pa te ono sa I pull up on the side. Le leifo le se whai se ta wha ngongoi. A Talitonu te fongi o se tasi o tamā whai mai Tupa'i wha mole. Po wa wala a watu si o to alua. Atu I o ele sau a te o whai mai. O la o mea alofa leo o whai lo to alua. Ta o mai o le atale taimi o la sau mea alofa o te mana o te watu ia o mo Kerisimasi. A whaafonga mai o le sau noanga ta mama tina. O la ua mai tau whaiwhenga renga o mai tuli ma le taimi o ta Polokalame le Afiafi. Le ala whai mata maa whatu tina. O la asau mea alofa la atale taimi. Le asto na I lea. La atale taimi al nei lava e tele I whai mai po le ala mea alofa I tapuni whale. A tali le tina. Le ia se si mea alofa sili na o la ASEA. Le la vili mai ere ta mai e te Tupa'i wha mole. O te mana o e whai le membership si o te olua whai langa ASEA. Ia wai e sele ma e wol ma na iol mea alofa ASEA ta ma moni le alofa o lana tala.
Wa mai si o tōlua. Le se anga nei tupe. E le mwhain whaatau leo la mai whalooloa. Mai Tupa'i. Mea o te whaalongolongo pēr le lua Polokalame ma Tuilaepa. Faafetai ua maua i le tonu. Langa ngā mainu mua mua le mai. E na whale tonu fo le tangata sa whai mai e latou oka. Lea la ua leina wala au mai e loa. E umana na join le tinale la su pola stonai. A ole uli o le sa. E te wala au mai fo le si tinae mga o join. O ngā ua Talitonu la tau le vai. Faafetai le tā Polokalame. E o se whiwhianga ngā Kerisimasi e teau. Nai tangata mamai. Suru whai mai. Suru whai mai ina ia maua le sosoani. O ana nafi la. O ana nafi. O mate te ia nafi. E wala au mai le tamai tai Avondale. E lewa uman matou wheloa i matama. Awa ngalo no fesili atu tama po elo na swafa. Nana wala au mea lo na tadi Tupa'i whamole mole. O lo tama fia Maua la na ASEA. Tatu ia lelei o le maua le mai. Na vatu lole e lo tuatu si ate wala au mai whamole mole. Whamai si o tama pete malie. Pe yeso sa se itiliva mai sanga vailanga lesi ta Vale. Ia, lafa malotu atu si. Na mato e o iai ma tawhia nafi. O e nao le tolu la ta le wha. Mato atu e la mato wheloa i e mastama. E ngase fo le tama. Whailoa mai fo ila tama le fia. Wa umana tatongi langa wha se lau li malua. I se tasi fo i o tama ita i nei au kilani. Whailanga membership. Lea wa tolu masina. O fiu e toi tuli. Le o maua mainyanga mai mamia. Le lau fai mai lolo tama e te marie. Tatu vai o au ngofie so se mea. Au te le mana o fotulanga le Faapea e toi saule si Samoa e toi whaavalea le si Samoa. O tātou te whelangolango mai. Sosoani i e o lo mana o mia le sosoani. Ia, na mawale, ki liwa le vai e tamale. Yo no le langona fia na ia tau le weekend le te nei Kerisimasi. Ona ua mawhaina ona sulu mai nei nei tangata o le Taunu'u. Ua mawhaina o sosoani atu iai. ASEA is all about service at Tupa'i. Iyo e. Alo Faafetai le soifu au auna. E iei le mai tai na taranoa nei ma soli nei fito afu i mai Samoa. O lana mori mauola na alu malana whangu ASEA Samoa. Iyo e, lua vai aso e Samoa. O lana mori mauola au ngā ia te ia langa la pala o mista mai tai. E le o isema vai temi nei. O alu umare mea Tupa'i. Ai o le fautuanga mo matou ai Amerika. Mo matou da vai Amerika. Tangala le o mavivesi e o mapise o le fai mai o tina ainge e tau. Mise o te fai tangata e na e lo la tole me fai fat sole. O fai ta o toile lo fotato. I le mena le lo uma e tatu tangata. E le fa nga ina le cash. E le fa nga ina le cash. Pat na cash na alua silo matua. Sen me le Western Union le tupe o le mela o tupu. Ua ngalo ia sorina piki. Fato a mao ne ia piki le tupe. Lea fato a okai male oka lo matua na fa tonu me le sofa reile. A fa fonfonga mai o tina. Ia ore na o te tua ia tua isa o alau tenia le te rota noso. Iwe, ai ona o le tula fono o le vai ia e le mawhain whaanga inga se cash. E le whai ai ona o le alofa atu i o tātou tangata. E a fuaila ona whapena. Le lau oka, a mlisi mea Tupa'i. E sila fia tangata. Ta puni mai ale ofisa i le asoa. Aso sa. Na stona ia mātou. Ta puni mai la stona ia so sa so ngā fua na nafi ma nei. Na fui ta nei. E le o tai au. Pe ta puni foi tai au po le vai aso ato. Nei e matala la tai au. Mo le tolu aso. Ia na te puni fo le fatato ia e la sofa ian wari. Ia se vai. E alana tata no le mele. Ia manino i tangata. A tuaina o atu ia autou mo matua ni Amerika Tupa'i. O le oka le tangata ni Amerika e tolu i le wha working days. 3 to 5. Matou ni New Zealand ma Australia.
o le 5 i le 7 working days. Ia. Nala, ia manino tatu tangata, including ai holidays, ia aso malo lo fa mole I tuai atu fo I lau vai, ia ai patangi malau telefoni sau se complaint te le lava, ia le na, ia lo farta tu atu tau mau mato vai tatu le stein, ia si vanga Tupa'i o le. O tulanga na o mai tulanga na I la u team le wa pe no fa tu matou e fai ele sumi aso nai. Fai loa la I le team. A fai e te loa e te malanga. Ia. Mabe na fai au oka ai le I o le taimi e te malanga ai. Ina ia vabe na Taunu'u au vai wa a Faapea o le abe sau pusa fa momoli lalo. Ia vabe na Taunu'u vai fai e lau pusa e fa momoli. A Faapea te alu lava ma o e lau pusa. Ia Taunu'u pe lau pusa le I o le aso te malanga ai. E mwhaina teu I lau atupa'u. Ia lesi tūlanga o le ia yaso malo lo. Ia. Lesi po la tūlanga e tauna malama lama I la tunu. O aso malo lo fa tūlanga ina na mai le company I Amerika. Ai ona o tātou le mātou nei le tūlangi le nei o Pasifika. O mātou e mātou te awalanga I Malaysia. E ese fo I la aso malo lo a Malaysia ia. E so e iai foi la tau aso iai aso ta te wili atu pela na sau le message I lungo la ka emaili e tau mai ai e loka le office Malaysia mo le fia aso ia na I lola ia vawe no ta reach out I le team o ai se si iai ni faafitauli ai mai se lava pena whailoa a tonu loa aso ele I Taunu'u atu lau pusa longo mai ina ia vawe no osa I linga File track and trace ngai lo ai la ia ai lo le nofo se a tole vai aso lua vai aso ai fa to alongo mai ia mana tu te tawana mau e tangata le emaili po le text le la tu le ASEA fa lo atuai tu langa na iai awole nofo ai tolu lo aso fa aso ele I Taunu'u atu lau oka then nga fa ai lo mai la ia then I can do a track and trace tu langa na iai a Faapea te lo e te malanga I nea fufuanga vabe whailau oka ina ia awane I ese poloka. Ia mantua foi taimi o le tau am whewaiwai a inga o lo tūlai mai nei. Lea foi la I le Afianga o le tuai ina Taunu'u mai o supplies. Mane, Tupa'i, ta pa'i ai si vanga lea ele I whaumaina ta tanoanga le ASEA. Tato e oa I langa I nei tangata na firma e fau, I members fau ma o na saini ana nafi, na le aso. Yo e fia malma le tata no le mele ina I malma mai le ngata mo latu ai mo tato uma na fsili wa ma ia nga I le vai pi ofisili na mai wa ma ia nga I le vai a wa foi tu nga tangata e inu le vai ia pe no le fa no mai tangata le tata no nga na tangata mai ai le o le na o le vai foi ele na e nga foi also for prevention. Tau tita noro la prevention anybody. Yo o le talavou, o le tangateri, o e ni wha mai, le ngana, ona o le vai lava ia, o le tonga fiti mo musele o tino o tātou, o cells o le tātou. Ia, whapopo mai, Tupa'i tātou. Na ia wha mamama, atiri tangata, wha more. Tu so ole tātou vai le pena saunoa le ia le fionga Tuilaepa. O le mea ina ia puipuia, whaaleleia, ma wha ola musele pepe I te tono tātou tino. Mantua ele Faapea se longa te maifta e inu le vai. Peo na Faapea mai e sa inisi le company. Tātou te le mai loa te tono tātou tōtonga se tulou. Tātou te le iloa le tele o mai le tātou te whewai I ma tātou. Moni. Ai te ila maa ua whata otolia. Ai mi fonga ua maua o le toto maulunga. Mi fo ua maua o le maisuka. Mi fo ua maua o le kānesa. Mi fo ua matana e maua le stroke. Te le mai ese. Ai pe o le inu manga la le whai e tātou o le ASEA. Mua ua toi whaaleleia mu se le pepe o le tino. Ua toi whaola ua toi ele fisota inga o mu se le pepe nei ua matan toi o la ola.
longa lua ua faatupula ia le malosi o lo tino lea sa e au vai le mawhaina nga e ngalua te lo taimi lona tolu ia ua maua o ele ola soifua malolo inga ua mawhaina e whai au ngaluenga ua mawhaina e whea luai mawhai au ngaluenga i tutonu mawhafolo fale ia o tūlanga na iai e le Faapea se longa te mai whito a e inuai ia o le whateitainga iai nei nisi tangata sa mauai mai o se whateitainga la o se ainga la o le ta ua le iai ngoa o le tamā ua diagnose o le cancer o le tina ua diagnose with a heart problem o le tūlanga la iai ua fiola le tina wala au mai loa sau loa watu le vai ai tusa la o le treat nga ia e le i loa i ese mai o le tamā le ainga ai whato ai loa after 3 months tanga na inu le vai le tina ua diagnose le la sa tamwha iei na ia inu sio na to'olua e musu e le Talitonu i le vai ua alu ai ua ono masina o inu pele tina ua tele lola le suinga ua malosi le wai una mali wai la le tamā le ainga ona e le na musu e inu le vai la sa i lon tatonua o ia malosi no this e le Faapea no fatu e le Faapea te mai tatou te le iloa mai tatou te whioa i ma tatou ai pe ua avele inuinga o le ASEA ua toe whaalele iai musele ua toe whaiele fisota inga o musele pepe tutonu o tatou tino pe ona silingia la e na iau tangata na ua join Faapea a o a mai e o ngā iai le vai o le ASEA le whaapito i se mai langa e le o se vai la au whaafo mai o le ASEA is a dietary supplement o le vai e te inuina e whaolaola i ngai o musele o tusa po le ale mai e te mai ai e inu pe au whala au o man whaatonuina e po mai e inu whaatasi lava malau ASEA mana tua foi fia tau sanga o e inu i au whala au ia paule me iai na o le toe whaopopo mai e le ai se whaititi o lo mai e te watu toe whaopopo mai au whala au a leo le whaopopo whala au whaopopo malosi au whala au na e inu ai ala ia le se sisuinga a le lafto a inu lau ASEA tolu lo masina tana inu lau ASEA a e toe lato vai lau fo mai e Faapea mar fo mai Tuilaepa Faatetainga tolu o whala au ia watu e inu tai au tolu le Afiafi a le lawa e watu nei le inu le ASEA la tusiaki e Faapea mar fo mai Tuilaepa e te leto inua se tolu whala au le na le tasi whala au le la o le wa show mai wa te lele swinga wa malosi oe wa toi whaalele ia uma ia tūlanga na iai e le whaapito se mai langa o momu se lortino e mai o tātou tu mua ai se i o tātou tamai vai so o le minga la le vai e toi whaalele ia uma i vaenga ia mana ia na ua manino ia au nei ngalo po le a ma le a i le Faapea tau te inu ro le ASEA tau te le whiotia o male lalulangi tau te o uma i le palapala but o le sina vaenga toe wha umiele so i fua mane ola na wha mate le tala ia tua se mea ofofungia ia te oe mea le mate whaongaina le product na ua te toru tau sanga le la savari whatau sanga Tupa'i le la alu o le maulele na mai o le ASEA redox signaling o le Fetalanoaga o musele o le inuinga o le ASEA redox signaling e toi mauai le fisota inga e whaaleleia whaolaola ma whaafowinai musele ua whaina i le tele o siama whaamai ma whaamai mauai e fisosoani e tape ina fo i le oso whaia o le tino i te tono totonga wa ulufia ai parasites po o anufi o tulanga na iai le ASEA. Le na tiuli wala awane i o nawa i New Zealand wala awane Tupa'i e o kailau ASEA. Ia mo i tato umai New Zealand ma Australia wala awane le oru a Tasi lua i valua tolu wono o Tasi toi whafonga mai. Wala awane Tupa'i tato i New Zealand ma Australia
I le orua tasi lua i valua, toru ono o tasi. Mo i tātou nei Amerika, so se stete a fiai Alaska, o Guam, Tutuila, ma Manua, ia wala au mai ia le 5 toru fitu o no lua. Io e te whawhanga mai, 5 toru fitu o 5 toru fitu o no lua, ia fesili mo soli, ia pe fesili sa mai ia tia, io e te whamana maina, ia ma tātou whisota iai. Ia, whaifoi e te manatu, whailau membership, ia ele se me leanga, o se me silfu na le lei e whesosan tele mo oe, ele to e tau sa ilia inisanga te whaia, io e, au isia kelo o members sa maore iai, e wala au mai ana i to ina mnei lo matua, ona e leo malama i lungo o le computer me whapena, io e, ia, aua ne ingalo lau subscription, aua ngalo lona, ia, le maua points fo ie masani na maua, pio mea taua a sili fo i po leale subscription, o lau agreement, mar company i le aso, e ti takta i company lau tupe, a ti liva atu lau oka. Io a Faapea leu fai every third of the month, every first Saturday of the month, io le aso na tam fai keep i ai lau account, ia lau tupe to tonu, ia mawhai o na ti takta me company lau vaenga o tupe. Ai ti liva sa o atu lau vai ile o na lai mawai au 3 points e fai ma accumulate au 3 points nga ia ona mawai leo lau free box ma watu ai ma lau free fulingo le mea Yeah, the Renew 28. Renew 28 ma isi ama mea pe a tatu fa maoni a tatu subscriptions ia Tupa'i o le aso whamanatu atu i paanga le tatu le aso Salumalo o le masina fou. Tausanga fou le lasau, masina fou, January. O le whamasinonga, o le hearing a le lio. Manatuane lau tatalo, ia o le whamasinonga pio an whai atu Tupa'i. O le kiri na mare tala o isi whamasinonga uma, pe a mai al whamasinonga o lio. O le o i tatu te mautinoa ai, mea tula i mai i le mele tua i ai e fionga i minsta ia marsailinga o Samuelu pe a maea ia le ia tatalo ane mo le whamasinonga pe o le whamasinonga la tamai le na o lo la talata mai o le aso Salumalo o le masina fou o le a Taunu'u ina ai ia le whamasinonga o ne ngalo ia te oe se o lo mo mia lava e le uso ia le tatu soani Tupa'i o lela lo tu ila lo notes ia nai tangata mai na lo tu vai mo le acknowledgement te mi so mai Ia pe o le tulanga tonu ana Tuilaepa le no fai atu ai. ia Pe o tulanga na leu pe wasu e whatapito ai le ofisa leo. ia Wa le wailua, wa vave na sau le aso le keiso le Afioga ia li. ia la Wa no fala o ina le la tulai mai ai pe no fai atu. O i o le atatala i le tele o nuatanga le fe lava sa i ai mata upule nei. manai ia e nei tangata i e fifso sani mo lo ia li o famole mole na o vatu numero ali o a ole swafa ole sunga malo e la fo sa o i lo tupe o lio fatau malama au ava tolu ngoa lio fatau malama au ava ai fa mole a uma na lafo lau tupe na tango le faailoa mai ia te au ioe se au fu ni e Faapea o tile mana faailoa lau le ai o le tutor o le receiver to acknowledge as a giver e pulea o le giver o le tutor matou o receiver to acknowledge your love offering yeah Tuilaepa e te fia whaopopo atu. mm Na wala au mai le Afioga ia li o Fatalanoaga yeah ona Faapea o le poutu ma le autūtonu lava o i nei New Zealand langa o i nei totongi umai mea i lana loia. Ia mō mātou i nei New Zealand ma Australia ia whawhaingofie
na wai lunga, wa mana tu atu I lunga ia le account o le alo li'o o any whaatau malama mara, na wai ei lana account na wa watu I lunga, o inae ave sa o ia tau sosoani, o nan tau sanga melana fionga, e moni o le watu ia nisi se leni, a wafo I mea sa whai Samoa, a e peia o le mamawhatu la wā o I nei New Zealand, langa totongi uma I le tupe New Zealand le lo ia I nei New Zealand. Ia, ne lana o whatu wale lei, ne lato e whaalawilo a tupe na whaalawilo e le fionga ia le a tau manfui. Ne na tu e watu I runga le account o le alo li o ia any whaatau malama mara, na wa watu I lunga lana account e alu sao ia le tupe wa o na le tutongi sao ia le account na le pili alo ia. Tupa'i ia manino pea langa o le fitua inga mo tātou ni Amerika e iei lo ia I Samoa tātou alai Amerika o le manunga o le ave o tātou tupe I New Zealand e pa ua le tātou rate al wha moe na lei o tātou Amerika ia e alu sao I Samoa lana sosoani e tutongi o tau na walu Samoa mātou I neima Australia le alu le account le alo li'o Lalo li o ina New Zealand a tātou ai Amerika Maua ia a ore popole o le la matu ta pena o le aso ai mate Talano'u atu lunga le tio ia e acknowledge o lo take notes I le sunga le malo le mfaina ngalo lo to lo fa mo to nga le lei fa ilo umatu lava ia e tusa o vaanga na ia Tupa'i pia nei avanoa I sau nuanga fa uma ia tata no ma sisim ta upo pa uina ia ona tanga ia le fa uina ta Polokalame. Ia le ai le na Tuilaepa ia mo moe tatu telefama vai ia wa te langa fta tatu tu wheloa I le mai aso fou ia wa ulia le na tatu tau sanga fou ia Samoa o tau whaafonga mai ia maua se tau sanga fou fia file mu ma le Manuia ia Faapea na fo I le fionga tamaita I palemia a o ia I pe I nei sa I linga o tong fiti o lona malosi ia maua pe ia le o la maloloina ia lo Faapea le tua wha malona a olofa ia o tulanga na mo lau whaafonga anga Samoa ia se taimi tātou toi wheloa ia maua fo I se anga le nei au nanga in whai pe o na tātou so tai a watu waini whautuanga lapata inga ia mai se fo se sosoani I malosi o tino ia tulanga Tuilaepa ia tātou wheloa awane e o nā sa le o nā e la I mama. Wharongo mai ri matu pe fio Faapea o ke nawa ia le lei Faafetai Faapea na fo yet once in a while Oh yes, you've got to enjoy life. Yes ia le lei Faafetai tele Tupa'i alofa tele atu ia ta fa Manuia no sang fo ia Faapea na fo ia on soli man whanau ia so ia Faapea na fo lau whainga renga si ufonga tae fo tai ia fasi fo ia Samoa le la tatu le pesele fo I meloa ia ta o tonu meta tu telefo ia si uma pesele se vai pe tatu telefo mai Samoa ia ma o wat foi loa I sinai ta o mulia ia ma fa mai loa tatu o nanga o le nei Afiafi usi melo fa fonga. Boys to the one, them a call their fun day one, alongside Mr. Benjamin, introducing the legendary Lumpy Baby Name. Long conversations on the telephone. How you worry when I am not home. Sleeping in my shirt, wearing my cologne. Wondering about the days being gone. Feeling is mutual when you're not here. Every moment wishing you were near. Can't wait to come home to my family. You and my babies, that is all I see. Reminiscing on the day we met. That's a feeling I just can't forget. We've come a long way to this place we're at. Sometimes I just wanna rewind. Can we go back to the way you used to love me, baby? How you used to drive me crazy. Can we go back to the special moments in our memory?
know that I do love you in every way. And even if sometimes we do not say, you always know how to bring out the best in me. Without you in my life, I will be incomplete. Yes, you are my sunshine, my only one. I want you by my side till my setting sun. This will give me, I hope you don't mind. Sometimes I just want to realize. Can we go back? Can we go back to the way you used to love me? Way you love me. How you used to drive me crazy. Can we go back? Can we go back to the special moments in our memories? It was just you and me. Yo, remember that Tuaility. Nothing more precious to me like you giving me time. Loving everything about you, baby, you're so fine. Proud to be the man that under the world, I guess you're fine. Excuse me, but tonight, we go back in time. And when we touch your body, I make you feel fine. And this a kind of loving that we really want. I Fiji Benjamin Loppy sing the chant. Can we go back to the way you used to love me, baby? How you used to drive me crazy. Can we go back to the special moments in our memories? It was just you and me. Voice to the one, them a call F1J1, alongside Mr. Benjamin. Introducing the legendary Lumpy Baby name. Ia, siufonga matango fie o le pese lapi marina. Ia, masitasi o an taumawhainga fau, ia masaro le ua asau mai temi on tausanga, saro le tele o le asau fafo, i se temi po le amtanga o le tausanga fau, siufonga o le li o lapi marina. Le fui le Tiamo Chams, le sa lead singer le vanga na, ia, tasi leo ana pese pe no tu fafonga mai iai. Malulu atu, o malulu, vai aso malulu le nei o tele o, ia pe no fai atu, ia, le aisi tatu Polokalame le sfarile ona o tutua noa o le wa ule tau talatu I Polokalame faale lotu I le aso farile, ma le sto nai, ma le sa, ia mo nei tai au ma le stofi, ia o le manatu foi ro malulu tatu tamaita I tustala, ia le ua vai atu sia ki atu ele o iai ia se tatu talafou mai sa mo mele fa malulu atu, I le vaenga o tau tuau mela whafonga o nisine o tatu whasalunga wha sisi mo lotu silfia o le Paradise Supermarket and Store o le whale o lo Samoa e Talitonu o le Aio Anaheim. O lona tuatusi le nā o le toru tasi West Lincoln Avenue, City of Anaheim, California, 92801. O lona tuatusi le nā e tatala mai lea songfua, tapunia le so farile tala mai le iva le tai au I le fa I le afiafi o le so farile o so uma ia mai le so fu le stofi o le iva le tai au I le fa I le ono I le afiafi e le tatala ina I le sto na I mala so sa maua so se uina e ai tonu le au nanga e le ngata o le falo lo e maua so se o lo Samoa maua so se me ai tu apa o le talo o le io e talomata ele mo se me tu sami vela o me ai tu apa o le pisupo o le eleni o le wahu o le apalu au ia maisi me uma e te mau e fu le Tupa'i ma le pese Samoa mau fu la e o li im to mai tai
ia o mea tau lima, ma ui whele ura lea. O tonu la e ei male au nanga ale poly and holly fashion. Nā la lea na ofulele si ofulele na whaatau mai na sui mai na e le vanga na o le poly and holly fashion ia o le mo le tero neck le sau ele ofulea. So e mau umalana le tautua na mai ei mawai ia ofule sa mo loutou anga ia i whai o measurements ia ma whai so sito ngā style lava le lei ia le lima o le whawhine o le li i o Sami Reyes o ia na o whiangai ia ma le vaengare o le tautua ua taua o le poly and holly fashion. Ia toa ila ma whale fo ia lima ia o ia tautua ina le mamalu ia o le atnu po ila tu taua o senior citizens ia o le vangana ua taua o le Crystal's Room and Board o fale po mentions nga o lo ia tausia i lima ono po tumoe i le fale e tasi. Malawane i le fitu tasi wha lima lima tolu, valu lima fitu o ia fesili mo le atuiva o le i Crystal so au. Toe whafoma ni telefoni, fitu tasi wha lima lima tolu, valu lima fitu o. Ia o nisi o tatu whasalalaunga wha businessi, ia o le performance auto sales, o le whata vale na o le used car e latu te whatawina. E talawhianga lei mo i tātou e le mea tau credits, ia Vaaaoao iai i le telefoni o le ofisa, 512 125 126. Ia po le telefoni whea vea i iwa o iwa, 132 105 1 Fesili mo le li pule aiki manda. Ia po le li o George, o le isi wharta vale o tau o le Aaron Dodge. Ia o le Dodge, a kauro le Dodge e ke mau le Chrysler, o le Dodge, o le Jeep, o le Ram Trucks, ia po so swinga ta vale mwhaiwhulanga turn in i lau Toyota, turn in i lau Ford, turn in i le Chevy, i po lea lawa tuinga Mercedes, wala tuinga ta vale au e mana o sau ta vale lea, ia e mwhai ona e Vaaaoao iai, i le telefoni, lua tasi tolu, valu wha o 1550 Fesili mo le li o Brian Lima. Io e Brian Vaalelei Lima e whaamatala ia te oe ia le vaenga lea o le tautua ma le au nanga mōlo si la fia. Tau ai sau sa ma sau tavale ia mo le nā vaenga atoa o le tautua ma le au nanga. Life insurance. Mana tua foi e o te pese tu lava i le tāua o le life insurance Samoa. E le toi whaamui moe ai tātou i o tātou i o e whai lava tāta lana life insurance ia tupu e lava ni pefea o umana tapena o e tātou toi teimi lungo whonga ele ia o le vanga tau o le Fasa po le FFS First Financial Security ia o lana main product o tau o le IUL po le Index Universal Life iai tu tonu le living benefits ma cash value ia o tamana e mawhai un tātou whangaina au e soifua ma o wolapea e mawhai foi a o maua tātou i mai tu maua tino i ele suka iai isi wha mai se uma e mawhai e kawa uma tātou i le vaenga lea o le tautua a le FFS. Wala au mai i le telefoni 5 o tolu lua valu, whaono whaiva, Fesili mo le tamaitai Sherry Fatilua po le tina ia Sherry Fatilua ia e whaamanino whaamalamlama atili ia te oe le au nanga lea fo i life insurance ia mo roso i fua malo wala. Ia nisi nā tatu whasalonga mo le ni vaenga o le vaiaso ia mo lo silfia malu atu ua le ainia tatu talafou ia mo le silfia. E si vaenga lea muli ai pa i la u le na uta ua ni matanoanga o le pepa le observer na latu whaasala la wina le mele e whaurutala whapia between the lines. Good work by the boys and girls in blue, if at a tau i leo leo. Overnight accommodation free of charges, lucky driver. The scenes at the hospital has Sam been spotted. Yet
And what does the AG, Attorney General, say? Ia, pei tau whai e Samoa, o lea whape o ngā luenga li mtamata i leo nā ngā iatu ia pe whai mo me o stop so ngai lungo le awala ia ma tau whai e o le whale mai o nāla nāla tu wa ai ia le li o Samoa, o le mea la u teo whai, o le na whai mai na wa ai ai leo maua, o le mea sili lea o na piwo u tue tala noa isi vai sua lea. Faisi le longo le lei mamatanga le tūlanga o ye le tatou Taunu'u i sailinga ia leo ua fai Faapea. Le ua longo mai tangata o le Taunu'u le lautelenga o le Taunu'u. Si kape se an melea. Pe o le ua mai le lautelenga o le Taunu'u le mana o le komisina ma le official. Ina ia tau mawhai tangata o Samoa po o fea le me maua iai. Ia tangata o lo sa ili. Ia ona tau whai le longo atu le latu ofisa. Whaingo fie na malama iai le mawhau o le tangata. Ona o tatou lolo la ia lea. Tasila le me whamanatu me tatou. A whai o leilo e tangata, o tangata la tu te lango ina le whai ngā malo o lo tūlai mai ki te mine. O ina tasi lea mea whamatala tuai le ua whai le mea vā ili whonga vaa i tangata o le Taunu'u. ASEA, nanga o le lava o vailua ina le Taunu'u. O isi e le HRPP, o isi e le vaenga e lango ina le whai ngā malo o lo tūlai mai i le te mine. O le mea manino lavala. O i foi la tatou te loa ai. E leo lango ina. E le lau te lenga o le Taunu'u o Samoa. Leanga o lea ua mautinoa ma le va ai a le Taunu'u. O leo. O lo latu lango ina pea. Le pule faito o tasi lea ma le pule whaasawā lea. Nā ngai mai ai le HRPP tausanga o tea. Lea la ua tatou mautinoa. O lalo lavo le whaamaru lea, o loo iai tu tonu le au nanga le leo le tatou Taunu'u. Mai le se tau te fiu e whaamatala, i nisi upu matala. O le nā, o le mesili lea o na matanga. Le la ua mai whaalau tele i le Taunu'u, ua mai piwa official, ua mai official le latu au mainga o le mta upu, ia longo tangata anu umo Samoa, ia fe soa ni atu ile official leo, ia whaatino le mea pio. E sa o pese. Vai o tō le whainga o le mele ua mai. Ua au mai whalau i tele ia Samoa atua. E lango atu le Taunu'u o Samoa. I mea pio o lo o latu whaia. E sa o pese. Ana Faapea e au tasi le Taunu'u ma le lango ina e le Taunu'u le whainga malo o lo tūlai mai i le teminei. O lewa na maua. Wa lewa na li poti atu e seisi. Ai sea, talu ai, e se i sini le hafuanga. Awa nina whai atu, ana tō e ame e a mai se issue mai, se search warrant e whai ai. Mana tua foi. E issue lo, e le issue inga leo se search warrant. E issue mai e le official whamasinonga. O nāla. A watu lola le official whamasinonga, fesili ngia le official whamasinonga, o fea le me ave e le search warrant lea. Wai te leo le afianga. Hau le mea lea. A uma nele nei masina, uma le masino i Januari, o mai le teimi o whamasinonga, ele i mo ai and yet, leo au mai le whaasirisilanga lau tele, lau tele le latu whaasirisilanga, i le Taunu'u atua, ina i a ngaru lue umatanga Taunu'u o Samoa, e sa ili tangata ia peon. Ale ua lua, tolu, wha, o sa vali ele li maso. Ele ai se me tasi o tatu whaalongono atu. Tala le na whai mene, Faafetai me le observer. O tau te ilo le observer. Tau te ilo tangata i tua o Tusitusi ia. O tangata e lango ina le ROPP. O le teine lea,
o le teine lea le afafine o savea. O lo tausonga i le tuorontina. Noe. Tu se lo great niece, ele tausonga, o lo second cousin, o lana tama ia le teine lea. E no nofola ma le loia lea, le misio. La ua na pio la ua le ua ngai e le pepa lea. Ioe. Pio la ua lea i tua uma o le pepa lea. O ala isi me tatu te taun tatu malamai. Ioe. Io le na. E le leio na manino ma malama le tatu anu. E le mwhain tatu e lango ni me valea. E le mwhain tatu e lango ni me pio pio. E le mwhain tatu e lango ni me se. Ioe. Le motivation e alaina fai. Ioe. E le mwhain tatu pe official le au mainga o le whaalinga leo. Le e mamau ale wa ai atu. E o tamatiti ele ia onga leo langa atu. E malama le lei. ASEA. ASEA me ua mai Faapea e leo mea ia. Foi leo te whai atu. E ia tangata toi titi. Lea la tu te controllinga. Mai o lau wa ai le official leo. E le titi mea nai tua o mea umaia. Ioe. E le titi mai ua le lava whai atu tala. Ua leva na anda i le supervision a Tuilaepa, sailele, malie le ngoi, le ofisa leo. Ua leva na whaatonu folau e Tuilaepa le ofisa leo. Le lava Masani ana whai atu la Polokalame. Masani ana pese tu tatu. Na ana pai a Tuilaepa i tei whai matai o le atunu. O soa au mai lalo lo ofisa leo. ASEA. E ia te ia ka peneta ma le palemene. ASEA. O ia o le taitai o le kapeneta. Le pure whaatonu. O le pure whaatonu na te controllinga tata whaingaluanga o le malo, ngā ruru e CEOs, o le PSC. Nei lalo o le kapeneta, le PSC, lalo le vainga. O ia taitai le kapeneta. Tuilaepa. Na te controllinga tata ngā ruru o le malo Samoa, especially the CEOs and ACEOs. Nea lina whainga tā yoe, sa ili mea. Nea lina pe ua watu tangata ngā rurua le malo. Langa, brainwash le pule fas. Kominisi lena whai. Apa mai i le PSC, ai toe a mai ma leo. O le PSC e tata ngā rurua. O le kapeneta, ma le palemene, whai atu la fono. O leo la tutea. La tu te tu leia tu la fono. La tu te whaatinoina. Ioe. E vai te mtau tio le mea. Ma le poto, le anga, le mafo fau, tangata to tasi. Ne lavo o tatu wawa ai. Ma lava iai. O mea o lo tu lai mai inu mafio anga. Ioe. I le tu masanga. Nai, tu te iloa. Tau te malama lea, il mele o te tanu o tuai. Tatu o mai i le official leo. Ma mea o lo fesa ili na inei matua inga o ilatou. E tasi ara tangata sau mai mawhauwhaunga ia. E le lua. E le tolu. O isi tangata na. O teu fungala au. Teu te wai au taforto ina lea. Mo teu fungala au. Limoni. O le sui taitai. I latou uma o lo langolongoina to ina lea. Nothing but teu fungala au. Na ona teu e o tafarto ina lea. A o le toi ina a toa lea. He's the one who runs the whole show. O le taimi a pa ua to ina lea. Mai le tu malo. Mai le nofo inga o lo nofo ai. Le taimi na te vai lo fe sulu fai solo la uri penta ngata o le eni ma fauola. E no nofo ai lato e fausia se vaenga. E mena feita ia la uri. E tau te whiu e whaitala. Mena lina whai la uli ma tumutumunga o lato. Whai la uli ma me ino sia tangata nei.
Na fai mai ora uli le moni le ni fai longa PhD mani master mani pe o lato. A sau arta te se fai longa. Ta pena le mea ki ko uma ya lato. Mena le na fai la uli mana to ni fotu le manu. Oi. Ha fai tasilanda me tau te loai. E a apa me ale atua le me fai le mea. E ngatai mea. E le o e se sila fia oe. Le o e se sila fia. E oi. Ia loa le tatou tunu mena. O ni Faapea le ama le. E moni le melo tano te auto. E fia mau whailonga le whai mai lea le ina whai mai le ma whai le fast na whai se malo. E alu al fo ia fia me, e tau ngā loma mai le Talanoa ia fia me. Ngā loma mai uma minsta. Ai pāu wale o le tangata. E whaai ngoa i le ngoa matanga. E latu te whaai ngoa ina o le pepelo. O le king pelo, o le ama lea, ai se ame reina ta lafo ia na fonga Faapea. Le ngata o la auri o lona ainga, o lana whanau. Ewe. Ale ati le na o laile ainga o la auri. Te le fatu Faapea, ai ala no Talanoa i melea. Langa i le se sere tala le o te Talanoa toi au tu Samoa. Ewe. Ale mea tonu ale na. Ana Faapea le i savari ese la auri ma whaatupu le melea. Wa lewa na umar pisa ia lau. Ia pisa e la tangata ia lau li e a tunga ma lau li ma whianga ima. Ale pisa e lau le jiole i e a kunga. E tutusa. Ewe. Ai te lola, au tala noa Tuilaepa Tuilaepa saidele. Ai fai mele te ape ma te tusa. O tuatu i ma ke kusa. Ewe. Kusa i le an mea ki lo kusa, ka ki lo kusa i e lua umata tasira o isu tasira ngutu lua talinga tasira uru lua lima lua vai. Ea, ma ke le kusa i meanga. Ai po o fea fo i sau i mona whailonga. Ioi, lea u te whai atu low right to say something towards him. Ioi, fe sili fo i la. La lesi me ke luku kusairi tu le epa msaidele. Ma ke feo ki uma. Whai mailo le poto Solomona. E tasi le me launga tasi ai le tangata mi o tonu. Ma le tangata mi o le tonu. O lea. E lalo umo le ono futu. Wana ni tofsil mai sa si pe makele ya make kusa tutusa leleia. He's a human being and so am I. Ele o ia o se human being au se meola. Po ia o se tangata ola au se maile po se solfanua. Tutusa lelei. He's a human being and so am I. Ese sepe sa urtala. Au fai atu nela i le tiro tote atunga la malauli. Tote atunga la malauli. O tō whaia ni me whato i la loi se malo ua lewa na nofo mai. Tō te mawhaia. Ai o lau whesili fo lai a lauri. O ena whaia ni mea lea di lauri. A whaia te whai mai o oe di lauri. No whatu lea lea. Toi sila i lautali. Nele oe. Ina ne e maua lunga i lauri ni mea lea. A lautali. Ele oe. Alofipo. Na whaia i le atua mo oe ma o tō uma. Without him above, e le mwhainto whaia se mea. O fia la ia. O maritali, e lo matona whaia. E le o tōna whaia. Aisea, e le ma whaia se tangata ola na whaia ni mea Faapea, i se tangata tūra i maitino ese, o se whainga malo wa iai le pawa malo si anga tua Tasi. Mo le fia tausanga. Le na whailonga tuni le lato fast food whātausanga. Ma le mawhauwhaunga o tangata nei. Toi titi ono se whutausanga. Taru na tūto o Tasi Samoa. Ono no whatusa i le ono se whutausanga. Ma le fast food marwha, fia. 16 years away. Ma le tūto o Tasi. Ai tūla i lole hei tapipi. Le na whamanatu nei le na whaile whamanatunga lea. O le mtua matanga o le whamanatunga na whai.
leo te whai atu. O te le fe whai atu le tala lea. O le matua matangala masole. O mata o ina whai atu inga me Faapea. O e toi vava ai tutoa. O e toi vava ai tutoa. Le whai ngā lotu. Ina ua uma le whi au o le whai whi au. Tu I lunga le tangata na MC mo mua. Whae loa le atura I Tuilaepa. Na ona tu a Tuilaepa mana pepa Faapea. Na ona tu ai lunga to ina. Whaasanga I lona I tu wanga Vale. Yes. Tu lo I lunga. O leso so o le whi au sa whai le upu amata. Na manao Tuilaepa. Instead of him to go around the pastor, he stood there and wait for the pastor to move, to give way ia na ia, as a varsa ona ia I podia. Tau te tila o tau I mea, o mea la itina, e leo mai tau e lau va ai. So leo I ele va ai e ta malo sa va I le tau talatu. Heo e lau va ai. O nofo, omi, tu ta malo I lunga. Tu sa leo whai atu le au. So ese, so I tua. So o fio atu. O te le ta amilo I tua, o te le ui tua o e whai au. O te oso I o luma. Me I tua, you got to move, you have to move back. Tu sa lea, in other words, le valinga e ngofo so I kua so o laku ke laku e winga na, le ua winga I tangata I na matano e nei. Winga ia. Winga wha maua lunga. Winga e fia pule. Winga o le manatu o ia, ua, o le ala to I lalo popo o leo to ina lea. ASEA, wha to I lalo popo ina le tangata fau meleanga. Tangata ola wha maua lunga. Hale to I lalo popo lele. E le ave ini la ngona le lei wha se tuanga le ai. E fina upea se ia matua. Se matua I longa le matanga. Ali. Na me matanga. O a e whai e le lato aso whanau. Oka. Se aso whanau le lata lima suru a vainga I e vai ai. Matanga. Ugly. Le Samoa tamamai. Atamamai aoni a vele tangata to Tasi. E na te tau mawhaia na te whaaleanga ina mawhau tangata to tele. Samoa aoni toi tūlai ni tamalo le whai mata I tai o e le atunu pele. Whaato ai loa lavale I oe Samoa malau whautau tangata tau e vai. Pe au tu e manatu tamalo lea e tūlai mai na te whaia mata I tai o Samoa. E le to e tūlai mai o le tala moni man wha maoni. Po te oti tai au. Po te oti talatu tai au. O te alua tunga mau. Malau mau lea. Yes. Pe whana o se sina nei. Pe tau so a se taawale tai au. Pe oso se mai whatu oti atu se minute o momua. O te alua. Malau tala leo whai atu I ate o tau Samoa. O le lanu o to ina lea. Ua lanu ai tangata fia pupule to tonu o la tunu. Ua lanu ai tangata fia ola tasi le upu. Le lanu o to ina lea. Tātou te fiu e feo so whaifu ma talo te fua isi tangata. Ma pei eina tangata ni peni celebrities. Peni tangata I longa. Ma tau aina tangata. ASEA, le kako loke fue lengi pau o iai. E lo te sa o ale mea. E tau tilo winga o te malo lea. Winga umana ua winga I le whaipule le I sangalua. Le iei mei e vesi mei no uma fio angai. O tova ai e le mawhau le o lo whai le tu malo lea. Le ai masia lofa. Tua nai le au waa. Le vi sali mua. Tūlai mai. Atama mai. Loto te tele.
to a tele o to tolu o fioanga ma vai versus le fai pule lea ma na tama ia la tu te atu. Te leo fai tu ai o to ata mamai to toa loto. Mana ia le melen mata no nei. Ile I fai atu se fa tununga fa masinonga. E sa auto ma to o mani lola mani meta sua ma fa leanga ma tipi ma songi lalo me to tino no nei. Ile fai tu se me fa pena. Alan ma fo auto. Le lanu le te fai atu ai. O le attitude le. That's the behavior. Ugly. Ma faufongo tangata leana manua Samoa palasi ai. Manua Samoa ana to tulai mai fainga malo lea. Lea lava fai atu le tala. Lea lava fai atu le tala. Samoa faafetai lau tau pule lea. O tau filifili ai e sui le malo. E sui le malo. O mea uma o lo tulai mai Samoa. O maulolo, o le Ulia Brothers, Ulia Constructions, o tangata o maolo o whaatupu le vevesi I Samoa. O a mio ta malo lea. E la tu o mai I winga ia. Talo fai ia Samoa sole. A tato oef tam fai feso o tai le paso o mea uma ia, o leo leo. Lea la vai fai atu le tala. E le o nofo le lei ia Samoa maona tangata nu. Le maliu o se minsta mua fasi o tia I Talitonu le Pasifika I Saute. New Zealand, Australia, very first one. E le nofo le lei I mafau tangata Samoa. And trust me. E ere te mea lia e mea. O leo le afuanga le wa umi aina nofo leo lalo le pule angata malo lea. PSC, mai lea na le sui ale malo, e le toe fo il PSC le me tauna iai. Tuto tasi PSC me fo le tauna I leo. O leo tuto tasi. Ia vai la ASEA tuta malo ma leo. Awa umana pou umar ta malo ata ngata I Talitonu ofisa leo. Ia pui ia. Ia pui, o me tono na le tulai martemine. Me tono ana, le tata nei. By the way, Faafetai Samoa. Mo le nei Faafetai Maua statu tau fai Maua uma se Kerisimasi Manuia. Ia, leo tatu ta pena I Ulufale atu Samoa le atu pele mo se tausanga fofiafia. A watu I elu soifua, a watu I elu ola. E pule to a Tasi le atua. A le a vea fo I ele se ola o se si o tatu. Ori in Faafetai, fia, pati mapo, o le pule fai to a Tasi. Manuia tele, le I atu Samoa, I le nata usanga o wha manu mai. Lau o fionga tamatai pālemia, Manuia tele le sairinga malosi. Maua le whasiringa malosi lo wau mawai le nātunu morsi teminei. E wha tele atu. Ia le Taunu'u I lau taitainga. Ia I ua ao le anga le lei whaasoa o le atua. E te pale I le whaatonu fo lau o le atua I lo soifua mla wola. E taita iai lo Taunu'u. Ia te oe le moni o le alofa. Ia te oe lau fionga tamatai pālemia. Ia maua lo malosi I ona I tu uma. Maua le to mai le ata mai wha le atua. Au e te whaalango I lo poto Faafaleaonga. Ia se mea tātou e mauai. Alofa I lau kāpeneta. Sili lo alofa I lo ainga. Ai wha sili ai. Lo alofa I lo Taunu'u. O nā alofa te le mai leo le atua Ia te oe. Le kāpeneta I li mtamatai. Faapea na fo. Maua se tau sang fia lau fionga I le Fetalaiga ma le sui Fetalaiga. Ia faapea na fo. Maua ia
lo malosi le tu le tino le mafofau sili le nganga. La Afioga le te teifono, la uli, ia ole na. Fia nei, ma e oli. I le whaongaina o oe e le atua. Ai le o so potom so malosi na whaatinu inai mea. O le alofa tele mai o le atua ia Samoa. Na ia whaongaina ai lau Afioga. I le minista ma outou uma o lo tūlai mai i le teminei. Manuia tele o tau whaiva Samoa. Manuia oe o uo ma paanga o le tatu le tio lo whaafonga mai i le nei teimi. Alofa tele atu lau tau o ona Masani. Ia tatu tu e whiloai i le tausang fau. Ia e. Tatu whiloai i le tausang fau i le alofa tele mai o lo tatu o tua. Ai po hafo i whesese inga. O hafo i ni manatu ua lafo atu ona o tūlanga o le tatu o Taunu'u. Samoa. Ia manuia oe i manuia o lo tatu o tua. Mai i se pito matua, i se lauao sinsina, se ia pa ia se pepe fto a whanau mai. O manu le nā Samoa, pa manuia le atua i o tu whaiva uma, tatu wheloai, i le anga le lei whasoa i le nā vai aso. Manuia tele le tausanga fu soifua, mai manuia.